Үүммүт үтүө күнүнэн Сахабыт сирин олохтоохторо сайаҕас сарсыарданан буоллун. Саха телевидениетигэр саҥа күн сахалыы таһаарыыта үлэтин саҕалыыр. Кэлбит күн кэрэ кэпсээн кэһиилэннин, үүммүт күн үтүө сурахтаннын диэн туран эһиэхэ эһигини саҥа үүммүт күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Бука барыгытыгар бигэ туругу баҕарабыт, аламай күн сыламынан күндү сайдам сайаҕа санаалаах Сахабыт сирин олохтоохторо уонна бу сарсыарда эһигини кытта күөх экраҥҥа бииргэ буола кэллибит ыытааччылар Людмила Архипова уонна Аскалон Семенов. Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүөнүк сэтиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ бу үүммүт күнү бука барыбытыгар үөрүүнү-көтүүнү, дьолу-соргуну аҕаллын. Бүгүн ханнык чыһыланый? Бүгүн балаҕан ыйын хүрбэ биир күнэ, нэдиэлэ күнэ оптуорунньук. Өссө биир үлэ-үөрэх күнэ саҕаланна. Бука барыгытыгар таһаарыылаах, ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Уонна биһиги биһигини кытта тэҥинэн WhatsApp нүөмэрбит эмиэ үлэтин саҕалаата. Нүөмэрин санатабыт 8 9 14 279 22 62 нүөмэргэ бэйэҕит истиҥ илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин, үтүө сонуннаргытын ыытыаххытын сөп. Ону тэҥэ биһиги көрөөччүлэрбитин кытары үллэстиэхпит. Дьэ, бүгүҥҥү күммүт халлаанын туруга хайдах эбитий? Сибилигин билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чаас туругунан 2 кыраадыс тымныы, күнүһүн 10-11 кыраадыс сылаас буолара күүтүллэр. Илин эҥэр улуустарыгар 3 кыраадыс тымныы, 1 кыраадыс сылаас, күнүһүн 10-11 кыраадыс сылаас. Соҕуруу улуустарга 6 чаас туругунан 1 кыраадыс тымныы итиэннэ 2 кыраадыс сылаас, күнүһүн 14-16 кыраадыс сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 2 кыраадыс тымныы, 1 кыраадыс сылаас, күнүһүн 11-13 кыраадыс сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан 0, 1, онтон күнүһүн 8, 11 кыраадыс сылаас. Арҕаа улуустарга 1, 3, күнүһүн 11, 17 кыраадыс сылаас. Халыман Дигир улуустарыгар 2 кыраадыс тымныы, 1 кыраадыс сылаас, күнүһүн 1, 5 кыраадыс сылаас буолара сабаҕаланар. Дьааҥыга 6, 1 кыраадыс тымныы, онтон күнүһүн 1 кыраадыс тымныы, итиэннэ 7 кыраадыс сылаас. Хотугулуу-арҕаа улуустарга 1 кыраадыс тымныы, 2 кыраадыс сылаас, күнүһүн 4, 6 кыраадыс сылаас буолара күүтүллэр. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чаас туругунан 1 кыраадыс сылаас, Салгын баттааһына 754 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устута Дьокуускай куоракка хотугулуу-илинтэн сөкүүндэҕэ 2-5 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ киин куоракка 11-13 градус сылаас буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Ити курдук, күн-дьыл туруга кэминэн сылаас эрээри, күнтэн күн тымныйан иһэрэ бэлиэтэнэр. Ол иһин күндү көрөөччүлэр бэйэҕитин харыстана сылдьыҥ, халыҥнык таннын уонна доруобуйаҕытын көрүнүн диэн ыҥырабыт. Онтон биһиги салгыы барабыт бу түгэҥҥэ күөх экраҥҥа өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннара. Үтүө сарсыарданан эфиргэ республика сонуннара. Саха сирин оскуолалара 2021 сыл бүтүөр диэри аҕыһынтан тахса автобуһу тутуохтара. Бу дьаһал федеральнай программаҕа олоҕурар. Быйылгы сылга өрөспүүбүлүкэ оскуолаларыгар анаан 82 автобус бэриллэрин туһунан быһаарыы тахсыбыта. «Газель» уонна «Пас» хотугу региоҥҥа анаан оҥоһуллубут массыыналар бу сыл бүтүөр диэри оскуолаларга тиийиэхтэрэ. Саҥа сүүрээн үөрэтии хаачыстыбата тупсарыгар туһалыаҕа. Бэлиэтиир буоллахха, президент Владимир Путин сорудаҕынан дойду бырабыыталыстыбата бу сыалга 165 мөлүйүөн кэриҥэ солкуобайы көрөр. Дьокуускайга сокуоннайы суохтук туруоруллубут гаражтары оннуттан тиэйии-таһыы салҕанар. Гаражтары уонна даатын улахан тимир тутуулары барытын ыстырааптыыр стоянкаҕа жилкомсервис тэрилтэ үлэһиттэрэ илдьэллэр. Киин куоракка бу сыл саҕаланыаҕыттан 208 эбийиэги көһөрбүттэр. Маннык ыраастааһын үлэтэ 2016 сылтан саҕалаан былааннаахтык ыытыллар. Көҥүлэ суохтук оҥоһуллубут, итиэннэ көһөрүллэн аҕалан туруоруллубут эбийиэктэр куорат дьүһүнүн буортулууллар, ону сэргэ техника ааһарыгар, баһаарынай массыына киирэригэр улахан мэһэйи үөскэтэллэр. Ол иһин гаражтаах дьон олорор уокурук салалтатыттан көҥүл ылан баран туруоруохтаахтар. Аны кэлэн турар сирбит Петра Алексеева 12 уонна 12 дробь 1 дьиэлэр истэригэр эһиил дворовай территорияны благоустройство буолуохтаах. Ол иһин биһи манна үлэлэһэ сылдьабыт. Былаан халлаан тымныйар дылы 30 градус кылы гаражтары, объектары таһаартыынан дьарыктанабыт. Алмаас диэн бөдөҥ промышленнай хампаанньа үлэтэ тэтимнээхтик ыытыллар. Манна кылгас кэм иһигэр ойуур баһаарыгар эмсэҕэлээбит Бэс Күөлүн олохтоохторугар дьиэ тутуутугар ымхыым панеллары оҥороллор. Күн бүгүн хүрбэ биэс кэмпилиэги бэлэмнээтилэр. Бэлиэтиир буоллахха, хампаанньа улахан тымныылар түһүөхтэригэр диэри 31 дьиэҕэ аналлаах материалы оҥоро охсуохтаах. Хампаанньа тустаах үлэнэн уонтан тахса сыл дьарыктаммыт. Бу кэм устата 205-тэн тахса биэги туппуттар. Мантан үксэ дьон олорор дьиэтэ. Салайааччылар бэлиэтииллэринэн, билигин оҥорон таһаарыы хаачыстыбатыгар уонна болдьоҕор сүрүн болҕомтону уураллар. По срокам биһи бастакы күҥҥэ бүппүт сүрбэ сэттис чыһылаах дылы балаҕан ыйы бүтүүтэ дылы биһи сүрбэ динамостан оҥоруох буолбуппут. Ол гынан баран күүспүтүн батын түмэн күскэ үлэлээммит сүрбэһис чыһылаах сүрбэ диэни бүтэрбиппит. Ону би биһиэхэ сэттэ диэ биэрбиттэрэ. Ол сэттэ диэни биһи как раз сүрбэ сэттэ чыһылаах дылы бүтүрүөхтээхпит. Үлэ күүстээхтик бара турар да? Атырдьах ыйын 12 күнүттэн тохтобул оһох биһи бу именно МХМ панель хайаһыга бэлэмнээһиҥҥэ үллүү турабыт. Үлэбитин бартын бэс күлгэ ориентациялаабыппыт, ол иһин сырьену курдабыт, струстубут, бэлэмниибит, ону биэсэ брус хаптаһан эрбибит. Уопсайынан биһи бэс күөлгэ 900-тан тахса МХМ панель ыытыахтаахпыт куб, кубическай метрэ уонна тыһыынчаттан тахса кубическай метрэ пиломатериал. Уопсайынан иккитэн тахса тыһыынча кубическай метрэ буолар. Ленскэй оройуонун Батамай тэрилтэ сүөһүлэрэ билиннилэр. Ол курдук Архангельскай уобаластан 100 туҥуй бургунастары аҕаллылар. Бэлиэтээн эттэххэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин тыатын хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ иккис сылын Саха сиригэр племенной сүөһүнү ылыыга үлэлиир. Ол иһигэр атын регионнартан эмиэ аҕалаллар. Субсидия ыстаапката сүөһү сыанатыттан 98% ылар. Ол эбэтэр сүөһү ылар тэрилтэ тиэйиини-таһыыны эрэ тэрийэр. Батамайдарга муниципальнай оройуон улахан өйөбүлү оҥордо. Сүөһүлэр айаннарын кэмигэр түөрт ньирэйи саҥа хаһаайыстыбаларыгар бэлэхтээтилэр. Бу чааска сонуммут итинник, үүммүт күн ситиһиилээх буоллун. Ити курдук сарсыардааҥы эфирбитигэр өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын билистибит. Биһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэриибит үлэтин салгыы ыытар. Өссө түгүл үтүө сарсыарданан күндү киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Ол курдук, өссө төгүл санабыт, санатабыт биһиги WhatsApp нөмербит үлэтин саҕалаата, онон күүтэбит. Ол курдук, эһиги бэйэҕит илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин ыытан иһин, Онтон биһиги эҕэрдэлэргитин ааҕыахпыт иннинэ билигин атын рубрикаларга киирэбит. Дьэ, бу рубриканы элбэх киһи көрөр, сэргиир, кэтэһэр диэххэ наада. Онон дьэ бириэмэни туппакка тутатына сулустарбыт кэпсээннэрин бу күҥҥэ туох диэн сүбэлииллэрин болҕойон көрүөххэ, истиэххэ. Хой, күн саҕаланыытыгар ис туругун соччото суох курдук, кыраттан кыыһыран туруоххун сөп. Күн иккис аҥарыгар дьону кытары үлэлиирин үчүгэй, салайар дьоҕурун көмөлөөх буолуоҕа. Оҕус, саҥа сонун дьыалаҕа ылсарга үчүгэй күн. Араас интэриэһинэй идеялар үөскүүллэр, түргэнник олоххо киириэхтэрин сөп. Чугас дьонун эйигин өйүүллэр, киэһэ өттүгэр инники былааннаргын толкуйдан. Игирэлэр, Саҥа кирбиилэр эйигин үөрдэллэр, уустук дьыаланы дьаныардаахтык толороҕун. Эйиэхэ табыллыы баар, күүппэтэххинээҕэр элбэҕи ситиһиэххин сөп. Сорох дьон ордук саныан сөп, ол эрэн чугас доҕотторун, бииргэ үлэлиир коллегаларын эн тускар истиҥник үөрэллэр. Араак, биир өйдөөх-санаалаах дьону кытта алтыһыын туһалаах буолуоҕа. Эн көрүүлэргин үгүс киһи өйүүр, бүгүн харчы тутуоххун сөп, маны туһалаахха тутун. Хахай, Түбүктээх күн үүммүт. Бүгүн хас да дьыаланы тэҥинэн туттаххына, тугу эмэ ситиһэҕин. Маныаха хас биирдиилэрэ улахан эппиэтинэһи, ымпыгы-чымпыгы, билиини-көрүүнү эрэйэр. Ол эрэн эн ис кыаҕын күүстээх, онон туохтан да толлума. Кыыс, элбэххэ сэрэхэчийэҕин, бу сөптөөх быһыым. Албыҥҥа киирэн биэрэртэн куотунар ордук. Дьиҥҥи чахчыны тутатынар аарар дьоҕурун эйиэхэ бүгүн көмөлөһөр. Күн иккис аҥарыгар өр толкуйдаабакка дьыалаҕар тустаах быһаарыныы ыларын ордук. Ыйааһын. Суолгар көрсөр мэһэйдэргэ улахан болҕомтоҕун уурума. Дьоһуна суох кыһалҕалар түргэнник биллибэтинэн быһаарыллыахтара. Сулустар эн диэкилэр онон бары моһоллору чэпчэкитик туоруон. Скорпион. Улахан боппуруостары дьүүллэһэргэ сөптөөх күн. Эн билиигэр саарбахтаабыт дьон сыыһаларын өйдүөхтэрэ. Өр алтыспатах дьоҥҥуттан үчүгэй сонуну истиэн. Охчут, бүгүн тус хомуллуун мөлтөх соҕус. Тыһыынчанан дьыаланан дьарыктаныаххын баҕараҕын да, кыаллыбат курдук. Чугас киһин сүбэтин иһит, сааһылан, инники хардыыгын былаанныырын ордук. Чубуку. Эйиэхэ туйгун идеялар сандаарар күннэрэ. Сорох чубукуларга букатын саҥа сыал-сорук киириэ. Бу күн барытын блокноккар тиһэн ис. Саҥа билсиһиилэр судургутук ааһыахтара. Доҕотторгун кытары сыһыан үчүгэй. Күрүлгэн. Күн сынньанарга, чугас дьону кытта бириэмэ атаарарга олус табыгастаах. Ол эрэн дьыалаҕа болҕомто ууруллара наада. Бары күүскүн түмэн, саҕалаабыт үлэҕин түмүктээ. Күүлэйгэ чаас, онтон дьыалаҕа бириэмэ диэн мээнэҕэ эппэттэр. Балыктар. Дьыалабыай көрсүһүүлэргэ үчүгэй күн. Дьоҥҥо үчүгэй өйдөбүлү хаалларар туһугар олус кыһаллан тириигиттэн тахсыма. Бэйэҕинэн буол. Эн дириҥ кутун, сытыы өйүн, аһыныгас майгыҥ дьону бэйэтигэр тардар. Ис санаан тугу этэрин иһит. Наһаа үчүгэй бу сулустарбыт сүбэлэрин ыйан-кэрдэн биэриэһиннэрин иһиттибит. Күҥҥүн хайдах көрсөҕүн да оннук күҥҥүн атаарыаҕыҥ диэн дирэҕэ эппэттэр. Онон дьэ бу сүбэлэри туһанаҥҥыт, күҥҥүтүн төһө кыалларынан бэйэҕитигэр туһалаахтык, таһаарыылаахтык атаарын күндү көрөөччүлэрбит. Бу күммүт историяҕа туох кэрчигинэн хатанан хаалбытый, ханнык чулуу дьоннор төрөөбүттэрий, сибилигин Бу кэлэр рубрикаттан билсиэххэ, бу күн историяҕа дьаһаҕалаатыбыт. Түбэлтэриттэн саҕалыахха. Балаҕан ыйын сүрбэ биир күнүгэр 862 сылга Новгород олохтоохторо бэйэлэригэр кинээһинэн Рюрик, Синеус уонна Трувор диэн варягтары ыҥырбыттар эбит. 1857 сыллаахха Индиятээҕи өрө турууну хам баттааһын кэмигэр Улуу Британия сэриилэрэ Делини штурмнаан ылбыттар, уруккута Индияны бас билэн олорбут Улуу Моҕол импиэрийэтэ бу мантан сылтаан ыһыллыбыт. Онтон 1878 сыллаахха Дьокуускайга бастакы паарынан хамсыыр Лена борохуот кэлбит эбит. 1898 сыллаахха Кытайга Огдообо императрица Ци переворот оҥорон былааһы бэйэтигэр ылбыт. Кини 1908 сыллаахха диэри Кытайы салайан олорбута. Онтон 1993 сыллаахха Арассыыйа бирисидьиэнэ Борис Ельцин Үрдүкү Сэбиэти ыһар туһунан ыйаах таһаарбыт. Ол кэнниттэн Үрдүкү Сэбиэт бэйэтэ бирисидьиэни солотуттан устубут. Бу былаас былдьаһыытыгар улахан митиҥнэр буолбуттара, Москубаҕа тааҥкалардаах аармыйа киллэрбиттэрэ, тааҥкалар үрүҥ дьиэни ытыалаабыттар. 1996 сыллаахха Америка Холбоһуктаах Штаттарын Конгреһа дьиэ кэргэни харыстааһын туһунан сокуон ылыммыт. Бу сокуоҥҥа эр киһи уонна дьахтар холбоһуулара эрэ диэн дьиэ кэргэн диэнэ буолара этиллибитэ. Ол эрэн кэлин АХШ үрдүк суута сокуону сүрүннээн көтүрбүт эбит. Ол курдук бу күн балаҕан ыйын сирбэ биир күнэ бу түбэлтэлэринэн эрэ баай буолбакка, өссө бу күн биһиги элбэх төрөөбүт күнү бэлиэтиир эбиппит. Ол курдук балаҕан ыйын сирбэ биир күнүгэр 1914 сыллаахха Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, Саха сирин уһун үйэлээх олохтооҕо Александр Силин күн сирин көрбүт эбит. 1926 сыллаахха худуоһунньук, график, саха АССР култууратын үтүөлээх үлэһитэ Олег Ковалевскай күн сирин көрбүт. Дьэ маннык курдук историятынан баай бүгүҥҥү күммүт уонна өрүүтүн даҕаны инникитин маннык бэлиэ кэрчиктэр хатана туруохтара диэн ис сүрэхтэн эрэнэбит уонна чулууттан чулуулар төрөөтүннэр. Биһиги сарсыардааҥы эфирбит үлэтин салгыы ыытар. Сарсыарда тураҥҥын тугу гынааччыгыный? Тураат даҕаны. Тураат даҕаны оттон аан маҥнай мин күн ахсын эппин хааммын уһууннара сатыыбын. Тоҕо диэтэр, холобура киһи этэ хааны уһууннаана бэйэтэ настырыанньата көтөҕүллэр, сүргэтэ улаатар, кытаатар буоллаҕа дии. Ол курдук эти хааны уһугуннараһыттан саҕалыыбын. Оттон мин наһаа күн аайы оннук хаалааччым. Хороҕор тутатына аһаан киирэн барааччым. Онтон дьигинэн күн аайы хэрээккэлиир ордук буоллаҕа дии. Онон дьэ Бу ыйытыкка кэлэр рубрика толору эппиэттиэҕэ, эти-хааны уһууннарыахха. Үтүө сарсыарданан Хайран олохтоохторо бүгүн мин эһиэхэ атаххытыгар туһалаах тонустаах күнү быһа сылдьаргытыгар упражнение көрдөтүөм. Бастакы упражнение голеностоптан алыбыт, атах төбөттө. Аммастаан үһэ көтөҕөбүт, аллараа түһэрэбит. Үһэ көтөҕөбүт, аллараа түһэрэбит. Онтон дальше круговой движениелар бараллар. Уҥа-хаҥас диэки, пят-плят хайаттан хаалыыбытын. Биир, икки, үс, төрт, бэс, биир өттүгэр, биир, икки, үс, төрт, бэс. Атаххытын уларытаҕыт. Эмиэ иннин, кэннин, үһээ аллараа диэки уонна уҥа-хаҥас диэки эргитэбит эмиэ. Биир, икки, үс, төрт, бэс, алта, биир, икки, үс, 4, 5, 6. Аныскы упражнение уже толпут сүһүө буолар. Бит толпутун үһэ көтөҕөбүт. Онна эми үһэ аллара. Бу упражнение элбэх туһалаах вестибулярный аппараакка үчүгэй. Онна стабильностькытын маннык биир атаххытыгар сорох дьоннор бүргүччү сыыһа үктээччилэр. Онно туһалаах оҕус упражнение. Толкутугар даҕаны эмиэ сырдаайы эччидэхтэн үчүгэй баайыллар. Раз, ики, үс, төрт, бес. Онтон атахпын улардабыт. Биир атахпытыгар. Биир, икки, үс, төрт, бес, алта, сэттэ. Үһүс упражнение саҥалар илиибитин үтүктүөр уурабыт. Онно тазобедренный сүһүөхпүтүн эмиэ хайыыбыт. Хымнатабыт. Хымнатан бараммыт толпутун эмиэ үһэ катабыт. Онно бу атахпытын туора илдьэбит. Маннык ким хатаабат, маннык атаххытын тэриниэххитин сөп. Ким маннык бу вестибулярка түшөдүгүллүүр, араас маннык барыаххытын сөп. Туора. Биир, икки, үс, төрт, бес, алта, сэттэ. Икки сатахпын эмиэ маннык же эрчийэбит. Туора. Биир, икки, үс, төрт, бес, алта. Сарсыарда күҥҥүтүн эрээккэттэн аҕалаан доруобуй буоллун. Дьэ кырдьык күн аайы күммүтүн сэрээккэттэн саҕалаан өрүү чөл туруктаах, чэгиэн эттээх-сииннээх сылдьыахха, эти-хааны уһууннар диэн рубриканы туһанан күн аайы күҥҥүтүн эрчимнээхтик көрсүҥ. Онтон бу биһиги оҕо сылдьан почтаны дьэ олуһун диэн долгуйа күүтэр этибит. Холобура хаһыат ааҕабыт, почтатыттан ылан сурук-бичик күүтэбит, эбэтэр кыра сэмэй бэлэхтэри били ыраах олорор аймахтарбытыттан кэтэһэр буоллахпыт. Маннык буолааччы били кыра сылдьаҥҥын почтаҕа сүүрдэн тиийэҕин, уонна хаан хаһыат кэлбит үһү дииллэр. Тиийэҕин уонна сабыс-саҥа хаһыат сытын ылар наһаа үчүгэй буолааччы олох. Сыта олох эриэккэс буолар дии. Оҕо били оҕо хааспын санатар дии курдук. Уонна ол хаһыаттары барытын туппутунан дьиэҕэр үүрэҕин. Онтон бу хомойуох иһин билигин били барыта интернет ситиминэн буолан кэпсэтиибит ипсэтиибит барыта бу WhatsApp нөҥүө арааһынай били интернет ситимин нөҥүө барар буоллаҕа дии. Ол эрэн бу хаһыаты сэҥээрээччилэр хаһыаты маннык ааҕар дьон эмиэ син биир элбэхтэр эбит. Уонна сылтан сыл аччаабакка хата төттөрүтүн улаатан иһэр эбит. Бэт эбит. Дьэ, биһиги ол туһунан кэпсэтиэхпит почта саҥа өҥөлөрүн туһунан. Биһиэхэ ыалдьыттардаах олоробут. Арассыыйа Саха сиринээҕи почтатын сурутуу салаатын салайааччыта Ньургуяна Бурцева. Үтүө сырда. Уонна Арассыыйа Саха сиринээҕи почтатын үбү-харчыны быһаарар салаа салайааччыта Ньургуяна Егорова ыалдьыттыгар. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ, ыалдьыттарбыт ыҥырыыбытын ылынан биһиэхэ кэлбиккитигэр улахан махтал. Тутатына бу почта билиҥҥи үлэтин туһунан кырды билсиэхпитин баҕарабыт. Ордук ханнык хаһыаттары сурутан ааҕалларый, төһө элбэҕий Бу кырдьык эппиккитин курдук интернет ситимэ сайдан урукку сылларга сурутуу көрдөрүүлэрэ тиийбэт. Ол да буоллар Саха сиригэр бу ааспыт сыл көрдөрүүтэ үчүгэй. Холобур, бу пандемия кэмигэр дьиэттэн тахсыбакка эрэ почта халаатыгар кэлбэххэ онлайн сурутуу оҥоһулунна элбэх. Ити буоллаҕына Почта Россия сайтыгар мобильнай приложениеннан ким баҕар оҥоруон сөп. Уонна ол үрдүнэн буоллаҕына дьиэттэн хатаан таххыбат таастаах дьоннорго почтальоннарбыт тиийэннэр эмиэ дьиэлэринэн кэрийэннэр сурутууну хомуйдулар. Сөп сөп. Оттон бу онлайн сурутуу баар диэтигит дии. Онно хайда хаһан суруттарыахха сөбүй? Холобура бириэмэлээх дуу эбэтэр Сурутуу сылы быһа буолар. Онтон билигин холобур эттэххэ, алтынньы, сэттинньи, ахсынньы ыйга суруттарыахха сөп уонна бу кэлэр сыл 22 сылга бастакы сыл аҥарыгар суруттарыахха сөп. Ол таһынан алтынньы ыйга төрдүс чыһылаттан 10 күн чэпчэтиилээх сурутуу буолар. Онно эмиэ почта салаатыгар кэлэн, ханнык паралаатыгар кэлэн суруттарыахха сөп уонна ол онлайн. Сылтан сыл аайы онлайн сурутуубут элбээн турартан үөрэбит биһиги. Сыалай бу Россия үрдүнэн хаамай элбэх. Онтон бу саха тылынан бэйэбит тылбытынан да таххар хаһыаттарбыт журналларбыт элбэхтэр. Онтукпут бу сурутууга уопсай 80% буолар. Биһиэхэ Саха сиригэр. Онон биһи киэн туттабыт, бэйэбит таһаарыыларбытыттан үөрэбит-көтөбүт. Сөп, онтон бу почта хаһыаттары тиэрдэринэн эрэ дьарыктаммакка бу кэлин өссө харчыны бу үбү уларсыкка биэрэр баан өҥөтүн эмиэ толорор дии. Ол туһунан биһиги эмиэ бүгүн кэпсэтиэхпит. Ол туһунан Нюргуяна Егорова кэпсиэҕэ. Үбү харчыны дьэ хайдах туһаналларый бу почта нөҥүө? Саха сирин үрдүнэн 431 отделение баара эһэп. Ол отделениеларыттан бүһөн хэттэ түннүк арыллыбыта почта банк услугатын өҥөтүн биэрэр дьоннорго. Эһиги буолна киһи нэһилиэктэргэ, куораттарга отделениеларга кэлэн вклад арыйыаҕын хөп, почта банк вкладын, хамнастарын көһөрүөхтэрин хөп, кредитка заявка биэрэхтэрин хөп. Аны почта банк услугатын өҥөтүн хас биир почтальон да тириэрдиэҕин сөп пенсионердарга либо кэлэр дьоннорго отделениеҕа. Атын бааннартан үчүгэй диэн оннук эбит Бу почтаны кытта ыкса хэбээстээх диэбит Оннук тиэрдэн да биэрэллэр эбит Онтон бу өссө бу баан эрэ өҥөтө буолбакка өссө ханнык атын өҥөлөр баалларый почтаҕа? Ити финансовай өҥөлөртөн почтаҕа страховканы ылыаххытын сөп, массыынаҕытын страховкалыаххытын сөп, бэйэҕитин харыстыырга страховкалыаххытын сөп, оҕоҕутун страховкалыаххытын сөп, дьиэҕитин эмиэ баһаартан, ууттан эмиэ харыстыахха сөп. Страховка арааһа баара. Биир да ыйдааҕы баар, сыллааҕы да баар, эһиги бэйэҕит баҕараргытынан. Уонна билигин хаҥа Росгострах страховой компания продуктата тахсыбыта «Достойный век» диэн. Ити ол-бу араас буоларга киһи ну, куһаҕантан эрдэттэн бэйэтин харыстыаҕын сөп уонна дьонноргор көмө курдук хаччы хаалларыаҕын сөп диэн страховка. Уонна биһиги клиеннарбыт коммунальнай услугаларын төлүөхтэрин сөп, ЖКХ услугаларын уонна даҕаны хаччыларын ыытыахтарын сөп любой бааҥҥа. Уонна хаччыларын угуохтарын сөп, либо уонна кимиэхэ эрэ аймахтарыгар Саха эригэр бу почта баанынан туһанааччы түһэлбэҕи? Элбэх биһиэхэ почта банк отделениета бары районный центрдарга баар уонна кыра да нэһилиэктэргэ эмиэ баар. Хатаан тиийбэт ыраах нэһилиэктэргэ Арктика зонатыгар ханнык баҕара олохтооччу банк услугатын тутуоҕун Кэрэхсэбиллээх. Ол гынан почтабытыгар дьэ бу араас өҥөлөр бааларын биллибит, наһаа үчүгэй. Онтон били салгыы хаһыакка түҥүннэххэ, бу хаһыаты билигин эмиэ тириэрдэн биэрдилэр да? Тириэрдэн биэрэллэр. Уонна эбиитин билигин 2015 сылтан сыл аайы ыытыллар аһымал акция бар. Дерево добра. Ону бу Саха сиригэр сүгүрүйээччибит ыҥырык элбэх. Эмиэ почта халаатыгар кэлэн оҥоруохха сөп. Чугас аймахтаргытыгар, эбээлэргэр, эһээлэргэр, оҕолоругар уонна оттон социальнай харалта тэрилтэлэригэр ол иитээччилэрэ 6 ыйы быһа оттон босхо хаһыат ылан үөрэллэр-көтөллөр. Сөп, онто бу ыалдьыттарбытыттан ыйытыахпын баҕарабын. Бу почта эйгэтигэр үлэлии сылдьаҕыт. Хайдах бу эйгэҕэ кэлбиккитий? Бу хаһыс сыллаахха ханнык университеты бүтэрэн, оҕо эрдэххититтэн баҕарар тигиттэ маннык Мин буоллаҕына почтаны кытта билсиспитим 1990 сыллаахха ийэм үлэлиир этэ, ол иннинэ эбээм үлэлээбитэ. Эбээм почтальоннуу сылдьыбыта. Онтон ийэм буоллаҕына 90 сыллардаахха Горнай улууска хаҕалаан бу куоракка көһөн кэлбитэ уонна үлэлээбитэ. Биһи 90 сыллардаахха почта үлэһитин оҕото буолабын. Аха, кыра эрдэхпиттэн сылдьыбытым, үлэлээбитим. Онтон 2001 сыллаахха оскуоланы бүтэрэн бараммын үлэҕэ киирбитим. Сразу почтаҕа 16 ааспар уонна онтон үлэлии сылдьыбын. Онтон 2005 сыллаахха техникум связи диэн баар этэ ол саҕана. Ол онно үөрэҕи бүтэрбитим, орто үөрэҕи, онтон уже үрдүк үөрэхпин эмиэ бүтэрбитим. Оттон бу уже сүүрбэ сыл буолла үлэлээбитим. Ровно сентябрь ыйга. Ты наһаа үчүгэй. Олох династия Династия битти. Онтон Нюргияна Егорова. Мин почтаҕа Нюргияна курдук үлэлээбэтэҕим. Мин былырын эрэ кэлбитим хаҥаттан. Мин почтаҕа былырын тоҕо кэлбитим диэн, потому что почта хаҥа үйэҕэ киирбитэ. Уруккута почта биир өйдүүрбүтүн курдук, ну, хурук эрэ туһунан этэ дии. Билигин буолан финансовая услуга эмиэ баар буолан, ол ол интириэһиргэр киирбитим мин. Страховой услуганы, банковскай услуганы хайаары. республикаҕа тириэрдээри. Ээ, наһаа үчүгэй. Сөп. Почта инникилээх туо эһи анаҕытыгар бу кэлин даҕаны бары өйдөөн көрдүбүт бу интернет эйгэтэ күүскэ киирэн бу дьон-сэргэ социальнай ситимнэргэ интернеккэ өлгөмнүк олорор буолла. Онтон бу почта бу бэчээттинэн тахсар хаһыаттар, сурунааллар тиражтара даҕаны хомойуох иһин аччаан иһэр дии. Ону бу почта инникитин туһунан туох аналааххытый? Инникитин би бар дьаһаныбыт, тоҕо дьэтэр почта биисигэ турбат, эмиэ иннин чикки баран иһэр. Бу сурукка холоотоххо билигин эмиэ интернет нөҥүө ыытыллар эмиэ бааллар суруктар. Ол обязательно почтаҕа кэлэн ыытыахха наада маннык кумаахыннан диэн буотах. Ол туохха госуслуги маннык суруктарына подпискаланнаххына ити ГИБДД, налоговай суруктара онно личный кабинекка кэлэр. Оччоҕо почтаҕа кэлэн ылбаххын ол оннук холобур баар онтон подписканы эппитим курдук эмиэ син биир интернекка суруллубут бу холобур районнар хаһыаттар бааллар дии район аайы тарҕанар хаһыат кинилэр эмиэ бээлэрэ маннык интернекка бээлэрэ версиялара баар сөп гынан баран бу кумаахыга баар хаһыакка син биир туга кэпсээни иһин барыта атын буолар. Син биир үүчүкчү буолбат, ол иһин иһин биир хаһыат баар буолуо дьиһэнэбин. Уоннаттан эппитим курдук почта бисигэ турбат, тэҥҥэ хайдан иһэр. Ол иһин инникитигэр өссө даҕаны элбэх ситиһии баар буолуо дьиһаныыбын. Оннук эрэнэбит, дьэ кырдьык почтабыт инникилээх буоллун, өссө даҕаны хаһыаттар, журналлар сүтэн хаалбакка, хэмэлийбэккэ биһигини үөрдэ-көтүтэ турдуннар диэн сүрэхтэн баҕарабыт. Уонна дьэ кыра бириэмэ хаалла диэтилэр, олох кылгастык баһаалыста көрөөччүлэргэ баҕа санааҕытын тиэрдиэххиттэр. Баҕа санаабыт диye. Бу билигин бычча ыарахан кэмиҥҥэ ыалдьыбакка, бэйэ-бэйэбитин өйөөн, үчүгэйдик оҕолорго уонна да билигин ыарахан кэмҥэ үчүгэйдик оскуола үөрэнэллэригэр, төрөппүттэргэ ситиһиилэри уонна туох баар үчүгэйи. Сөп. Дьэ ити курдук олус үчүгэй баҕа санаалаах биһиги бастакы ыалдьыттарбытын кытта билсэн кэпсэттибит. Биһиэхэ ыалдьыттаатылар Ньургуйаана Бурцева уонна Ньургуйаана Егорова. Дьэ наһаа үчүгэй бу почта өҥөлөрүн туһунан кэпсэттибит, элбэҕи биллибит диэххэ наада. Холобура биһиги биһиги өйдүүрбүтүнэн почтаҕа бile хаһыат эрэ суртара хосеп курдук этэ дии. Онтон билин дьэ кырдьык бу тэҥҥэ сайдан иһэр эбит. Онтон биһиги салгыы барыахпытын иннинэ кыракый тохтобулга арахсыаҕыҥ. Өссө төгүл үүммүт үтүө күнүнэн Сахабыт сирин олохтоохторо саҥа кыттыспыт көрөөччүлэргэ ситиһиилээх, таһаарыылаах күнү баҕарабыт. Онтон биһиги наһаа үчүгэй WhatsApp нүөмэрбитигэр эһиги истиҥ илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин туттубут, ону ааҕан иһитиннэрбитигэр көҥүллээн. Ааҕан иһитиннэриэххэ, үтүө сарсыарданан сиэммитин Даниил Шилову аанньалын күнүнэн эҕэрдэлиибит, дьоллоох оҕо сааһы диэбиттэр Чурапчы Мугудайыттан эһээлээх эбээ диэн суруйаллар. Бу эҕэрдэлэргэ бука барыларыгар кыттыһабыт. Бу почта тиэмэтигэр киирдэххэ, оҕо сылдьан бэлэм буол хаһыаты кэтэһээччибит диэн санааларын үллэстибиттэр. Биһиги көрөөччүлэрбит Өлүөхүмэ абаҕатыгар олорор күндү оҕобутун, убайбытын Нахов Гаврил Владимировиһы Дьокуускайтан маамата, балта 60 сааһын туолбутунан эҕэрдэлииллэр. Баҕарабыт 60 саас бириэмэ буолбатах, олох салҕыыта, онон доруобай буол, ситиһиилээх буол уонна дьоллоох буол диэн биһиэхэ эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Эдэр ыытааччыларга эҕэрдэ ситиһиилэри диэбиттэр. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, кырдьык биһиги эдэр ыытааччылар буоларбыт быһыытынан бу саҥа хаҕалаан эрэр ыытааччыларбыт. Онон маннык курдук өссө даҕаны инникитин үүнэ сайдан иһиэхпит, өссө даҕаны үөрэнэрбит элбэх. Онон дьэ эһиэхэ анаан бу курдук тахсаммыт үөрүү-көтүү настырыанньатын биэриэхпит диэн сүрэхпититтэн эрэнэбит. Сөп. Биһиги? Онтон биһиги бу WhatsApp нөмербитигэр ылбыт эҕэрдэлэрбитинэн хааччахтаммакка, өссө даҕаны WhatsApp нөмербитигэр эһиги илдьиттэргитин тута турабыт. Ол курдук нөмербитин санатабыт 8 94 279 22 62 нөмергэ бэйэҕит эмиэ илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин ыыта турун диэн ыҥырабыт. Биһиги телевидениебитигэр саха көрдөрөр иһинэр хампаанньа ханаалыгар саҥа сезона саҕаланна. Ол курдук саха сатаабата суох, бу Дьокуускай, асчыттар биэрии, маны курдук интэриэһинэй кэрэхсэнэр биэриилэр, биэриилэр биһиги ханаалбытыгар тахсаннар эһиги күөх экраҥҥытыгар көстөннөр сүргэҕитин көтөҕүөхтэрэ диэни сүрэхпититтэн эрэнэбит. Онон дьэ биһиги телевидениебитин кытта бииргэ буолуҥ, бэрт интэриэһинэй программалар таххаары тураллар. Ол туһунан биһиги өссө бүгүн кэпсэтиэхпит, ыалдьыттар кэлиэхтэрэ. Онон ыраах тэйимэҥ, биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Бу түгэҥҥэ биһиги бу чаас сонуннарыгар киириэххэ. Сонуннары көрөҕүт студияҕа Татьяна Филиппова. Саха сиригэр ааспыт сууккаҕа уон тыһыынчаттан тахса гаайеннээх ойуур баһаарын умуруордулар. Бу туһунан Россия ыксаллаах быһыыга-майгыга министиэристибэтин Саха сиринээҕи салаатын пресс-службата иһитиннэрэр. Авиалесоохрана суһал көрдөрүүтүнэн өрөспүүбүлүкэҕэ 18 ойуур баһаара баар, суукка иһигэр уопсайа 10 863 га иэннээх сиргэ аҕыс уоту умуруордулар. Маны таһынан Бүлүү оройуонугар 10 километрдээх балаһаҕа биир бохсуллубут баһаар бэлиэтэнэр. Уус Майаҕа күүстээх үлэ ыытыллар, онно биэс сиргэ умайыы баар. Полярные авиалинии авиакомпания биэс көтөр аала салгыы үлэлиир. Россия ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтин Хабаровскайдааҕы авиационнай быыһыыр киинин Ми-аҕыс бөртөлүөтэ көмөлөһөргө бэлэм. Тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ бааһынай хаһаайыстыба баазатыгар дьиэ кэргэн пиэрмэтин сайыннарыы федеральнай программа гранын кыайыылаахтарын испииһэгин бигэргэттэ. Бу программа куонкуруһугар кыттарга 44 бааһынай хаһаайыстыба баһылыга сайаапка түһэрбититтэн куонкуруска сиппит-хоппут докумуоннаах 33 киһи киллэриллибитэ. Кинилэр бырайыактарын балаҕан ыйын 13 күнүгэр видеоконференция кэбиинэн көмүскээбиттэрэ. Министиэристибэ иһинэн тэриллибит 10 киһилээх хамыыһыйа түмүккэ грант хаһаайыннарынан 14 улуустан 19 бааһынай хаһаайыстыба баһылыгын талан ылла. Бу программанан быйыл 175 миллион солкуобай көрүллүбүтэ. Онон грант харчыта хайысхаларынан тутулуктанан биирдии киһиэхэ 15 миллион солкуобайга тиийиэ буолуон сөп. Грант үбүгэр тирэҕирэн, 14 дьиэ кэргэн сүөһү иитэр дьиэ пиэрмэни туттуоҕа. Атыттар ынах сүөһүнү уонна тыа хаһаайыстыбатын тиэхиньикэтин атылаһыахтара. Абый улууһа оту бэлэмнээһиҥҥэ былаанын 100 бырыһыантан куоһарда. Бу туһунан Саха Өрөспүүбүлүкэтин тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин пресс-службата иһитиннэрэр. Ол курдук улууска 2210 туонна от бэлэмнэннэ. Ол эбэтэр былаантан 105,1% оҥордулар. Оттон иккис миэстэҕэ Бүлүү оройуона таҕыста. Онно хүрбэһэттэ тыһыынча 204 тонна от бэлэмнэннэ. Былаан 100% туолла. Уус Маайаҕа туруоруллубут соруктан 97 бырыһыанын ситистилэр, Үөһээ Бүлүү бэһис миэстэ буолла, Хүрбэ 3 006 тонна оту бэлэмнээтилэр. Ол эбэтэр 96 бырыһыаны оҥордулар. Бүлүү улууһун Бөтүҥ производственнай кооператив Мөндөлө сайылыга эргэрэн кэнники сылларга өрөмүөн көмөтүнэн эрэ турбута. 2019 сыллаахха хаһаайыстыба сайылыктааһын программатыгар киирсэн тутуу үлэтэ саҕаламмыта. Быйыл силигэ ситэн бу сайын саҥа ферма титиик үүт эрийэр сыах үлэҕэ киирбитэ. Ону сэргэ үлэһиттэрэ олорор дьиэлэрэ эмиэ саҥардыллыбыта. Онон сайын устата үлэ-хамнас тигинэччи барда. Хаһаайыстыба сүүстэн тахса төбө сүөһүтэ сайылаан бу күннэргэ кыстыкка киириэҕэ. Мөндөлү сиригэр сайылык 30 сыллааҕыта тэриллибитэ. Бэлиэ кэми көрсө, сэргэни туруоруу сиэригэр-туомугар хаһаайыстыба бэтэрээннэрэ үрүҥ илгэни дэлэтэр үлэһиттэр ыалдьыттаатылар. Бу быйыл сайылыкпыт тутуутун түмүктээбиппит барытын окончательно. Онтон син биир сыл аайы кэлэн саҥардыахпыт бу сайылыкпытын. Аны билигин буллаҕына быйыл иккис улахан күрүөбүн туттубут ПК-ҕа. Бастакы күрүөбүт бу сайылык киэнэтэ, Мөндөлө киэнэ, онно 5,5 километр күрүө туппуппут, түөрт сиэрдийэлээх. 180 төбөҕө кыс былаананабыт, а так ол быйылгы от, от суоҕунан сибээстээн, от хаачыстыбата мөлтөҕүн сибээстээн, ону хайдах буоларыттан пока улаханнык эппэппин, төһө сүөһү киирэрин. Ынахтарбыт туруктара үчүгэйдэр, 100 сыанньык ыана турар. Үүт былаана 190 тонна этэ, онтон уже 80 бырыһыана туолла. Үүммүт күн үтүө сонуннаах буолун, көрсүөххэ диэри. Информационный сулууспаҕа махталбытын тиэрдэбит, онтон салгыы биһиги устуудьубутугар ыалдьыттаах олоробут. Сөп, ол курдук кэнники бириэмэҕэ хомойуох иһин бу Сахабыт сирин олохтоохторо даҕаны, бүтүн Арассыыйаҕа даҕаны түөкүттэр угаайыларыгар киирэн биэрии ахсаана үрдээтэр үрдээн иһэр. Аны түөкүттэрбит урукку эрэ миэтэттэри туһаммакка саҥа миэтэттэри туһанар буолбуттар. Ол туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтиэхпит. Хайдах харыстанабытый, туох сокуоннар баалларый? Биһиэхэ ыалдьыттаах олоробут Дьокуускайдааҕы иккис нүөмэрдээх полиция отделын холуобунай көрдөбүлүн старшай оперуполномоченная полиция капитана Борис Ердынеев. Үтүө сырда. Үтүө сырда. Үтүө сырдана. Дьэ бу Саха сиригэр түөкүттэр угаайыларыгар түһэлбэх киһи киирэн биэрэр эбити. То август ый түмүгүнэн аҕыс түмүгүнэн Сахабыт сиригэр интернет ситимин көмөтүнэн уонна телефон нөҥүө түөкүннээһин 1698 буруй таҕыста. Ол аата былырыыҥҥы кытта тэҥнээтэххинэ, былырыын холобур 1005 буллай. Быйыл 1698 булла. Баара суоҕа аҕыс ый иһигэр. Аҕыс ый иһигэр. Ол курдук холобура аҕыс иһигэр Уопсай туох диэний? Ну, в общем, уопсай хаччы, ну, как пострадавших общий, общий счет дига хоромньулара 200 миллион таҕыста. Вот на вот эти тыһыынча. Дьэ, олус хомолтолоох статистика дии. Онтон бу түөкүттэр хайдах албастары туһаналлар эбитий? Туох диэн баар. Үксэ туох диэхпиний интернет мошенничестволар диэн бааллар уонна телефон нөҥүө мошенничестволар. Туох кылгастык этэр буоллаххына интернет мошенничество холобура туох диэн баар. Холобура дьоннор интернет ссылканан кирэннэр кредит ылаатыыллар, заявка быраҕаллар, онтон кинилэргэ эрийэллэр, кинилэр бэйэлэрин даннай карталарын ыыталлар, ол курдук хачыылар ол хаалаллар. Авиабилет, били чэпчэки авиабилет ханнары көтөөрүллэр, сынньанарыллар индиэби курдук ыталлар. Булаллар интернетка, онтон сымыйа туох булар эбит. Сайт ол курдук эмиэ хаччылар ол хаалаллар. Уонна Юла, доска ИКТ, Авито диэн бар ди. Холобура туох атылыыллар вещи свои продают. Диваны, ну, маннык индиэби курдук запчасти. Сымыйа маллары дии. А, туох, наоборот. Мин Юлаға диван атылыбын диэн холобура таһаарабын. Онтон миэхэ дьоннор эриллэр. Мин эн диваҥҥа атылыахым баарабын. Бу ссылканан киирэн давай хайыха, миэхэ хаччытыт, уонна как раз сразу доставка оҥоруохха диэн этэллэр, ону курдук тоже вводят данные и без получается. Телефон туохтара бааллар холобура сымыйа брокердар диэн бааллар. Холобура, бүтэһик кэмҥэ маннык туох диэн элбээбит. Дьон хаччы оҥоро сатыыр быһыылаах. Оны били ссылканан Тинькофф инвестиция оннук маннык ссылканан кирэллэр. Холобура, оны хаччы көтөҕө атыыллар. Холобура, онтон кинилэргэ эрийэллэр, билбэт дьон, холобура, билбэт нөмөртөн эрийэллэр, онтон туох Бу билигин инвестиция оҥордоххуна, аҕыйах бу биир икки ыйынан бу икки төгүл бу быраҕылыыр хаччыҥ уже элбээн тахыаҕа, оннук курдук давай кытаат, хаччыгын уган ис диэби курдук дьоҥҥо дьонук элбэх. Инник харчы өлөрөр туһуттан маны ити инвестиция инвестиция тематыгар курдук. Онно сымыйа сымыйаннан холобура банк үлэһиттэрэ, полиция үлэһиттэрэ, ФСБ үлэһиттэрэ индиэхтэрин сөп. Онно били холобура эһи операт картаҕыттан холобура туох диэн подозрительные операции совершают, транзакции индиэби курдук. Либо туох дииллэр, короче, эһи туоххутуттан кредит ылаатыллар, ол иһин ону сабаарыгын өссө эбии кредит ыл, ону сап, индиэби курдук. Либо карт, номер данной карты скажи, ону курдук. Хайдах билэбитий бу оттон түөкүн эрийдэ дуу, баан үлэһитэ эрийдэ дуу диэн? Холобура, туох диэн этиэхпин банк үлэһитэ оннук эрийбэт буоллаа дии. Зачем ол банк үлэһитигэр холобура, если кини бааҥҥа үлэлиир буолааны, кини уже эн данныйын барыта бар буоллай. Зачем киниэхэ этиэххэ наада холобура номер карты, смс кэлбит номердарын диэби курдук, ну, код подтверждения. Оннуктары ол кимиэхэ да этиэх утаахт. Ким эрэ эрийдэҕинэ диэби курдук. Сөп. Оттон ити бу кырдьык наһаа кутталлаах эбит дии. Оттон бу сайтартан хайдах биһи көмүскэнэрбитий, харыстанабытый? Холобура, хантан билэбитий бу дьиҥнээх сайт дуу, хымыйа дуу диэн? Ото Оннук диэн киһи кыайан билбэт буоллаҕа дии. Холобура, лучше всего билет атлыахын баҕарар буоллахына лучше ол ГАФска баранган ыйыт онтон бар субсидия оннук манныгыне бар ол. Ити юлааҕа индексер диэтиҥ Онно кыдьыгын хымыйатын киһи быһаарара хайдара эмиэ Оннук аха оннук ыарахан холобура конечно киһи холобура эйиэхэ миэхэ доставкалат мен манна Дьокуускайга уһуохпун уонна давай бу ссылканан хачы хайыха диэн ытыһыха диэн. Өссө маннык баар диэбиттэрэ дьэ. Маннык төлөпүөҥҥэ ханнык эрэ нүөмэр эрийэр эбэтэр СМС кэлэр. Ол СМС-ка ол СМС-ы көрдөххүнэ эбэтэр ол төлөпүөнү ыллаххына төлөпүөҥҥэр вирус киирэн хаалар диэн. Ол оннук бааллар аайы интернет тохтор. Аха. Онтон бу түөкүттэргэ бу маннык курдук мошенниктарга туох накаастабыл баарый сокуон өттүттэн? Закон түттэн холобура холуобунай кодекска 159 статья диэн баар улаата мошенничество диэн буолар. Ол ол статья булааны частардаах буолар, алта частаах. Итинтэн то основнойдарын этиэмди бастакы чааһа буллаҕына улата до 5000 рублей, улата эн хорумньуҥ до 5000 рублей булаана улата бастакы чааһа булар. Ол самый үрдээбитэ ну, до двух лет лишения свободы диэн буолар. Иккис чааһа булаана от 5000 рублей до 250. Там до 5 лет лишения свободы будет уже значительный диэн буолар. Крупный ущерб диэн 205 тыһыынчатан тахха холбура хорумньулаах буллаҕына, ол аата до 6 лет свободы, уонна төрдүс статья особо крупный размер диэн миллионтан таха уже до 10 лет свободны. Лишение свободы диэн буолар. Ити сумманы эттиҥ дии. Ити барыта холбоон буоллаҕына да ити Холбоон холбура эн эйиэхэ албынныыллар, эриэллэр, хас да күнү быһа эриэллэр, оннук доктор бар буолааччылар. Олор банк үлэһиттэрэ эбит, хайыбыт билигин маннык буолла, туох диэн, маннык списание буолла, маннык туора транзакциялар буоллулар, ону эн хайыаххын наада. Ону хас да күнү быһа холобура дьоннор бааллар. По 3-4 дня оннук кинилэргэ эриэллэр, трубканы уурумах, ханна да этимэ дииллэр. Бу ханна эрэ этиэххинэ эһиэхэ уголовнай статья булар инди курдук оннук куттууллар. Ол иһин дьон ханна да эрийбэккэ эрэ сылдьар, ону кимиэхэ да эппэккэ. Ону курдук түөрт күнү быһа хачыыларын ыталлар. Бааннарга баран кредит ыла-ыла өссө хачыыларын быраҕаллар ол счеттарыгар, дьон счеттарыгар, мошенниктар счеттарыгар. Онтон бу түөкүттэрбит ары тардыгар эрий-тэрий буолаллар. Дьэ, холобура, били билбэт нүөмэрдэн эрийэллэр, уонна ууран кэбиһэллэр. Ити түгэҥҥэ мин хайдах гынабыный? Холобура, инникке түбэһэр түгэҥҥэ. Түөкүн эрийэр, эйигин куттуур, бу маннык кыамматаххына маннык буолуоҕа, мин бу полицияттан эрийэбин, эйиэхэ холуобунай дьыала тэрийэн эрэллэр, хаччы төлөө диэн, уопсайынан инник инник курдук холобур курдук эрийэр, оччоҕуна мин хайыыбыный? Ту полиция биллэриэхтин наада булай. Полицияҕа биллэрэн бу эрийбит номер Бу бу маннык номердар. Эрийэ дьуттар миин хайыы хатыыллар, дии курдук хаччы оҥоро хатыыллар. Онтон аан маҥнай бу маннык түбэлтэҕэ түбэһэр түгэммэр, түөкүттэргэ албыннатар түгэммэр мин аан маҥнай полиция отделыгар барыахтаахпын да? То либо бэйэҥ бараҕын чугастыы сылдьар буолуоххуна, либо эрийэҕин буолла 102 диэн. Номерга уонна айтэҕин маннык. Маннык маннык диэн мин бүгүн маннык случай таҕыста, то что мин албыннаатылар, хатыр хачы хаятым ыттым диэн. То кырдьаҕас дьоннор хайдах харыстаныахтарай? Бу уопсайынан интернети даҕаны, бу WhatsApp даҕаны наһаа үчүгэйдик баһылаабатах дьоннор. Киниэхэ кинилэргэ туох сүбэ баар? Бэйэлэрин дьоннорун туох буолуохтарын наада. Нучулай эттэххинэ, бдительный буолуохтарын наада. Тоҕо диэтэр, любой киһи эрийдэҕинэ, оннук кинилэр тылларын истиэхтааххын холобура маннык номергын эт, хаччыгын ыт диэби курдук диэтэхтэринэ холобура Оннук хайыахтарын наада, бдительный буолуохтарын наада уонна ту болҕомтолоохтук бэйэлэрин даннайдарын харыстаныахтарын наада. Кими как всем не верить диэби курдук. Туора билбэт дьоҥҥо наһаа итэҕэйбэккэ бу бэйэни харыстана сылдьыахха наада кырдьык бу түөкүттэр албыннарыгар маннык курдук бэйэлэрин албастарыгар киирэн биэрэр дьон үксээбэтин туһугар биһиги полицияларбыт отделлара бу ис дьыала министиэристибэтэ олус күүстээх үлэни ыыта сылдьар. Биһиги ханаалбыт нөҥүө маннык биһиэхэ бирсэбиитэллэр кэлэннэр профилактика үлэтин, сырдатыы үлэтин ыыталлара олуһун диэн кэрэхсэбиллээх. Онон дьэ ыалдьыппытыгар Бориска эйиэхэ улахан махтал. Инникитин маннык курдук буруйу оҥоруу үксээбэтин, биһиги Сахабыт сиригэр Арассыыйаҕа түөкүттэр угаайыларыгар киирэн биэрэр дьон ахсаана аччыы турдун диэн ис сүрэхтэн баҕарабыт уонна кырдьык бука бары болҕомтолоох буолуохха. Онтон биһиги эдэр көлүөнэ ыччата бу оҕолор, сиэннэр бэйэбит ытык саастаах дьоммутугар сэрэтиэххэ, сэрэхтээх буолун диэн этиэххэ уонна үөрэтиэххэ диэн ыҥырабыт. Ол курдук биһиги салгыы барабыт. Кэлиҥҥи кэмҥэ суолга буолар быһылаан хомойуох иһин үксүү турар. Бу бэрт элбэх түбэлтэлэргэ киһи эчэйиилээх эбэтэр өлүүлээх буолан тахсар. Манна биричиинэтэ элбэх. Олортон биирдэстэрин туһунан сиһилии кэлэр сюжекка көрүөҕүҥ. Саха сиригэр 2016 сыл туругунан үс сүүстэн тахса тыһыынча араас сүүрэр тиэхиньикэ баара биллэр. Бары да өйдөөн көрөрбүт буолуо, кэнники сылларга массыына ыытааччы ахсаана элбээтэр элбээн иһэр. Хомойуох иһин, ол тухары суол быһылаана аччаан биэрбэт. Өскөтүн уонча сыллааҕыта суол быһылаанын сүрүн төрүттэринэн биирдэстэринэн арыгы чорбойон тахсар буоллаҕына, билигин болҕомто киинигэр бука бары сөбүлээн туттар суотабай төлөпүөннэрбит буолаллар. WhatsApp, Instagram, араас интернет-ситимнэр төлөпүөнүнэн кэпсэтии, суолга айаннаан иһэр суоппары аралдьытаннар, айан хомолтолоохтук түмүктэниэн сөп. Кто чем занят, кто чем занимается, кто куда едет. Бу 2017 сыллаахха Татарстаҥҥа массыына ыытан иһэр кыыс социальнай ситимҥэ быһа эфир ыыта олорор. Аҕыйах сөкүүндэннэн иномарка массыына утары иһэр автобуска сааллар. Суол быһылаанын түмүгэр суоппар кыыһы кыайан быыһаабаттар. Маннык быһылаан тахсыбатын туһугар суолга сэрэхтээх буолуу судаарыстыбаннай инспекцията бэйэтин сүбэлэрин этэр. Припарковаться на обочине и ответить абоненту, воспользоваться устройствами громкой связи, которые размещаются в салоне автомобиля, стараться быстрее закончить разговор, прекратить движение на время звонка. Айаҥҥа суотабай түлүпүөҥҥэ аралдьыйар суоппар бэйэтигэр, пассажирдарыгар, атын массыыналарга хааман иһээччилэргэ улахан кутталы үөскэтэр. Төһө кыалларынан айаннаан иһэн төлөпүөҥҥэ чугаһаабат ордук. Бу сокуон дьүүлүгэр эмиэ көрүллэр. Согласно статьи 12.36 прим. 1 Кодекса об административных правонарушениях Российской Федерации, нарушение правил пользования телефоном водителем транспортного средства, то есть пользование водителем во время движения транспортного средства телефоном, необорудованным техническим устройством, позволяющим вести переговоры без использования рук, влечет наложение административного штрафа в размере 1500 рублей. Суолга сэрэхтээх буолуу судаарыстыбаннай инспекцията нэһилиэнньэҕэ өйдөтөр, сэрэтэр үлэни күүстээхтик ыытар. Бастыҥ холобурунан биһиги ханаалбытыгар көстөр Про-авто биэрии буолар. В целях снижения уровня аварийности на территории республики организовываются профилактические рейдовые мероприятия и сплошные проверки водителей. Особую роль занимает профилактика. Это работа с участниками дорожного движения о соблюдении правил дорожного движения при помощи средств массовой информации. Күндү көрөөччүлэр, чуолаан суоппардар, суолга сэрэхтээх буолуҥ, бэйэ-бэйэҕитин убаастаһыҥ, аралдьыйымаҥ, суол доҕордоох, айан аргыстаах буоллун. Аскалон Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Онон күндү көрөөччүлэр бу айаннаан иһэн массыынанан да буоллун, автобуһунан да буоллун, туох да атын дьыалаҕа арылдьыйбакка, бэйэбит болҕомтомутун суолгар аныахха диэн ыҥырабыт уонна сэрэхтээх буолуоҕун. Онтон биһиги историябыт олус хомолтолоох түгэннэрэ үгүстэр. Олортон биирдэстэринэн бука бары сүрэхпититтэн сүппэт, өйбүтүттэн, санаабытыттан ханна даҕаны симэлийбэт бу сэрии кэмнэрэ буолаллар. Ол сэрии ыар дьылларын кэмнэригэр биһиги Сахабыт сиригэр саамай хомолтолоох Чурапчы көһөрүллүүтэ буолбута. Күүс өттүнэн хоту көһөрүллүү аҕыс уонна Улуу Кыайыы 77 сылын көрсө Чурапчы улууһугар үйэлэргэ умнуллубат уоту уматар кыым ылыытын сиэрэ Дьокуускай куоракка Кыайыы болуоссатыгар ыытылынна. Сиһилии кэлэр сюжекка биһиги коллегабыт Дая Барашкова билиһиннэрэр. Москваттан кэлбит Кыайыы 70 сылыгар уот умайбытыттан кыым ыламмыт Чурапчыга эстафета быһыытынан ыытар түгэммитигэр мустан турабыт. Күһүн улахан тымныылар кирбиилэригэр түөрдүн биир холкуоһу 5318 киһини күүс өттүнэн хоту көһөрүү Чурапчы оройуонугар улахан иэдээни оҥорбута. Алдьархай ааннаабыт кэмнэрин бэлиэтээн киин куоракка Кыайыы болуоссатыгар Чурапчыттан төрүттээх дьон-сэргэ, улуус дьаһалтата үйэлэргэ умуллубат кэриэстиир уот кыымын тула муһуннулар. Биһиги ийэбит Дьячковская Марфа Александровна 13 саастааҕар, быраата 9 саастааҕар ийэтин аҕатын кытта биһиги эбэлээх эһэбитин кытта барбыттара. Оннуттан кинилэр ол талахта Эдьигээн улууһугар Талахтаахха тиийэннэр наһаа ыарахан усулуобуйаҕа туох да суох сиргэ түбэспиттэрэ. Онно өссө биһи аймахтарбыт ити Дьоскуоскайдар эмиэ тиийэннэр биир таайбыт онно хаалбыта. Уопсайа ити кинилэр Октябрь 20 сыла диэн колхуостан барбыттара. Онтон 12 киһи онно өлөн хаалбыта дииллэр. Оҕолор онно били ас суох буолан сүрдээҕин аччыктаан чут өлө сыһан бараннар интернет тэриллэн онон тыыннаах ордубуппут диэн кэпсиир этэ. Оттон уонна били туох улахан дьону кытта эмиэ үлэлээн кэнникиттэн тэрээһин буолан онон тыыннаах ордон дойдуларыгар кэлэннэр бу биһиги билигин баарбыт. Хоту көһөрүллүү кыттыылаахтарын ахтар саныыр кэриэстэбил күҥҥэ анаан улуус дьаһалтатын өйөбүлүнэн Чурапчы сиригэр үйэлэргэ умуллубат уот кыыма туруоҕа. Бу улуу кыайыыны уһансан олохторун толук биэрбит үлэ-тыыл бэтэрээннэрин, Чурапчы үлэһит дьонун-сэргэтин кэриэстиир бэлиэнэн буолуоҕа. Улуу Кыайыы 77 сылын уонна көһөрүү 80 сылын кэриэстэбил күнүн көрсө биһи улууспутугар элбэх үлэлэр-хамнастар бара тураллар. Уоннаттан эһиил 2022 сылга Саха автономията 100 сылынан эмиэ бу былааҥҥа киирэн барыта тэриллэр. Ол курдук умуллубат уоту бу бүгүн ыламмыт дойдубутугар Чурапчыга тиэрдэн кэриэстэбил күммүтүгэр бу уоту тиийэн уматыахтаахпыт. Оннуттан бу уоппут биһиэхэ үрдээх уолталаах, оттон Чурапчыбытыгар газ кэлбитэ. Онон сибээстээн бу уоту уматабыт. Оннуттан биһиэхэ чааһынай предприниматель Архипов Иннокентий Николаевич диэн улууска этии киллэрэн, биһиги улууспут баһылыга Андрей Тимофеевич өйөбүлүнэн бу сулустаах гранит тааска оҥоһулунна. Онон оттон бу уоту чиэстээхтик оттон уматан дьоммутугар сэргэбитигэр көрдөрүөхтээхпит диэн саныыбыт. Улуу Кыайыны уһансыбыт көһөрүллүү эрэйин мугун көхсүлүгэр сүксүбүт бар дьоммут сырдык ааттарын үйэлэр тухары умнуохпут суоҕа. Дая Барашкова, Андрей Рукавишников, Саҥа күн Дьокуускай. Ити курдук өрүү историябытын умнубаккабыт, бу курдук бэйэбит сүрэхпитигэр, ис санаабытыгар илдьэ сылдьыахха Дая Барашковаҕа махтанабыт. Биһиги сарсыардааҥы биэриибит үлэтин салгыы ыытар. Онтон эппиппит курдук, Саха телевидениетин, Саха телевидениетэ бэйэтин саҥа сезонун саҕалаабытын омно иккис нэдиэлэтигэр барда. Ол курдук күнтэн күн саҥаттан саҥа биэриилэр, таһаарыылар тахса тураллар. Бүгүн холобура үөрэнээччи инникитин идэни баһылыырыгар, ханнык үөрэххэ киирэригэр тирэх буолар анал класстар тустарынан Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа Эйгэ биэриигэ бүгүн күнүс 12 чааһы 15 ааһыта көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Биэриигэ кытталлар Хаҥалас, Нам, Ленскэй, Мэҥэ Хаҥалас улуустарын бастыҥ оскуолаларын учууталлара уонна үөрэнээччилэрэ. Онон дьэ олус интэриэһинэй сэргэх биэрии биэриини күүтэбит, көтүтүмэҥ диэн ыҥырабыт. Ол түгэҥҥэ биһиэхэ WhatsApp нүөмэрбитигэр эҕэрдэлэр кэлэллэр. Үтүө сарсыарданнан күндү кийииппитин Илларионова Наташаны төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. Туох баар үчүгэйи, кэрэни, сырдыгы, ырааһы баҕарабыт. Эҕэрдэни кытта дьонноруҥ Сардаана, Алексей, бырааттар Женя, Саша, балтыҥ Анита Гороховтар уонна бырааппыт Анатолий Горохов ырыатын бу сарсыардаһанаан кэллибит диэн хоруйбуттар. Дьэ, бу Анатолий Горохов төрөөбүт күҥҥүнэн, төрөөбүт күҥҥүнэн диэн ырыата олуһун бастар диэххэ наада. Бука бары төрөөбүт күннээхтэргэ истиҥ эҕэрдэ буоллун. Сөп. Аха. Саҥа күммүн бу икки эдэркээн оҕолору кытта саҕалыырбыттан олус диэн үөрэбин, астынабын, үчүгэй баайдык ыыталлар чукурушки диэбиттэр. Чукурушки. Сөп. Дьэ, Бүлүү улууһун Лөкөчөөнүгэр олорор тапталлаах эдьиийбитин Ксенофонтова Лидия Спиридоновнаны төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит, олоххор үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри куруук кыраһыабай эрчимнээх сылдьаргар баҕарабыт. Биһиги аймахха саамай тутаах киһибит буолаҕын, эйигинэн киэн туттабыт, махтанабыт, сыллыыбыт диэн олус үчүгэй истиҥ иһитиннэриилэр биһиэхэ кэлэллэр. Маны курдук илдьиттэргитин биһиэхэ ыытыҥ. Бу экраҥҥа көстөр нүөмэринэн эҕэрдэлэргитин бу Сахабыт сирин саамай сүрүн ханаалыгар ыытаҥҥыт, саамай сарсыардааҥҥы саҥа күн биэрии нөҥүө тиэрдиэххитин сөп таптыыр дьоҥҥутугар. Онтон биһиги салгыы барыахпыт иннинэ кыра тохтобулга барыаҕыҥ. Аламай күн сыламынан сайаҕас сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо эһиги саамай сарсыардааҥы саҥа күн биэриини көрөҕүт. Онтон саҥа кыттыспыт көрөөччүлэрбитигэр ситиһиилээх таһаарыылаах күнү баҕарабыт. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа бырайыактарын, биэриилэрин көтүппэккэ эрэ сэргээн, сигээрин көрүҥ диэн ыҥырабыт. Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүөнү үксэтиҥ бу саҥа үүммүт күнү үөрүү-көтүү аргыстаах көрсүҥ. Эһигини кытта бииргэ буола турабыт ыытааччылар Людмила Архипова. Уонна Аскалон Семенов. Бүгүн балаҕан ыйын 21 күнэ. Дьэ, оттон бүгүн аан дойдуга эйэ күнэ бэлиэтинэр Өрүү бары эйэлээх буолуохха, кыаллар хатынар буоллаҕына аймахтаргытыгар, доҕотторгутугар, кэллиэгэлэргитигэр дьэрэкээн хартыыҥканы ыытыҥ, саҥа үүммүт күннэн эҕэрдэлээҥ. Били WhatsApp-ка наһаа үчүгэй хартыыҥкалар кэлээччилэргэ аймахтар бөлөхтөрүгэр иҥин саҥа үүммүт күнүнэн үтүө сарсыарданан диэн. Кыдьык оннук хартыыҥканы көрөҥҥүн киһи үргэтэ көтөҕүллэр дии. Оннук ээ, сарсыарда тураат оннук били хартыыҥканы ылаҥҥын настроениета көтөҕүллэр. Уонна дьэ бу бүгүҥҥү күнүм бүгүҥҥү күнүм табыллыыһык диэн сразу санаа киирэр. Аны бүгүн славяннарга, былыргы славяннарга иэйэхсит күн эбит. Бу оҕо төрүүр бырааһынньык эбит. Онон дьэ иэйэхсиппит эҥэрдэстин, айыһыттарбыт аргыстастыннар, өрүү кэнчээрилэрбит үксүү турдуннар диэни сүрэхтэн баҕарабыт. Итиэннэ бүгүн Арменияҕа тутулуга суох буолуу күнэ бэлиэтинэр. Армения олохтоохторугар эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Онтон Кытайга Дьэрэ? Чу Цю диэн бырааһынньык эбит. Тугун интириэһинэй? Туох буолуой? Таайан көр. Так, ханнык эрэ... Ой, билбэппин эда. Дьэ. Толкуйдуу хатаатым даҕаны хайда эрэ түргэнник хатаан толкуйдаабатым. Ый уонна үүнүү бырааһынньыга эбит. Дьэ, оттон үүнүүбүт өлгөм буолуохтаах. Быйыл хортуоскаҕа хайдах үүннэ, оҕуруоттаргыт хайдах үүннүлэр, ону биһиэхэ этиҥ. Уонна Южный Кореяҕа, Соҕуруу Кореяҕа бырастыгының Чхусок диэн бырааһынньык эбит, бу эмиэ ый бырааһынньык эбит. Дьэ, онон бу киэһэ ыйдаҥа көстүбүт буоллаҕына, ол дьолго диэн өйдөөн кэбиһиэхэ бэйэбитигэр. Онтон бу күн биһиэхэ хайдах халлааннаах эбити күн-дьыл туругун кытта салгыы билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 2 кыраадыс тымныы, күнүһүн 10-11 кыраадыс сылаас буолара күүтүллэр. Илин эҥэр улуустарыгар 3 кыраадыс тымныы, 1 кыраадыс сылаас, күнүһүн 10-11 кыраадыс сылаас. Соҕуруу улуустарга 1 кыраадыс тымныы, 2 кыраадыс сылаас, күнүһүн 14-16 кыраадыс сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 2 кыраадыс тымныы, 1 кыраадыс сылаас, күнүһүн 11-13 кыраадыс сылаас буолара сабаҕаланар. Өлүөнэ алын тардыытынан бүгүн сарсыарда 6 чааска 0 итиэннэ 1 кыраадыс сылаас, онтон күнүһүн 8-11 кыраадыс сылаас буолуоҕа диэн сабаҕалыыллар. Арҕаа улуустарга 1 3 кыраадыс сылаас, күнүһүн 11-17 кыраадыс сылаас. Халыма Индигир улуустарыгар бүгүн сарсыарда 6 чаас туругунан 2 кыраадыс тымныы, 1 кыраадыс сылаас этэ, онтон күнүһүн 1 итиэннэ 5 кыраадыс сылаас буолуоҕа диэн синоптиктар сабаҕалыыллар. Дьааҥыга 6 чаас туругунан 6 кыраадыс тымныы итиэннэ 1 кыраадыс тымныы, күнүһүн 1 кыраадыс тымныы, 7 кыраадыс сылаас буолуоҕа, хотугулуу-арҕаа улуустарга 1 кыраадыс тымныы, 2 кыраадыс сылаас, онтон күнүһүн 4-6 кыраадыс сылаас буолуоҕа диэн сиһилии билиһиннэрэллэр. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска 1 кыраадыс тымныы, 1 кыраадыс сылаас этэ, салгын баттааһына 754 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу-илинтэн сөкүүндэҕэ 2-5 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 11-13 кыраадыс сылаас буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Наһаа үчүгэй кэминэн сылаас күн буолан биэрииһик, онон дьиэ таһыгар оҕуруокку үлэлииргэ бэрт табыгастаах буолсуһу. Сарсыардааҥы аһылык номнуо саҕаламмыт буолуохтаах. Оннук ээ. Дьонон бука барыгытыгар иҥэмтэлээх олус минньигэс сарсыардааҥы аһылыгы баҕарабыт уонна дьэ киһи сарсыарда хааһы сии олорон дуу, миин иһэ олорон дуу, чэй иһэ олорон дуу күөх экраны холбуу баттыыр уонна дьэ туох сонуннааххыный диэн ыйытааччы. Оннук. Бу түгэҥҥэ биһиги сүрүн сонуннарга киириэҕиҥ. Үтүө сарсыарданан эфиргэ республика сонуннара. Саха сирин оскуолалара 2021 сыл бүтүөр диэри аҕыһынтан тахса автобуһу тутуохтара. Бу дьаһал федеральнай программаҕа олоҕурар. Быйылгы сылга республика оскуолаларыгар анаан 82 автобус бэриллэрин туһунан быһаарыы тахсыбыта. «Газель» уонна «Паас» хотугу региоҥҥа анаан оҥоһуллубут массыыналар бу сыл бүтүөр диэри оскуолаларга тиийиэхтэрэ. Саҥа сүүрээн үөрэтии хаачыстыбата тупсарыгар туһалыаҕа. Бэлиэтиир буоллахха, президент Владимир Путин сорудаҕынан дойду бырабыыталыстыбата бу сыалга 165 мөлүйүөн кэриҥэ солкуобайы көрөр. Дьокуускайга сокуоннайы суохтук туруоруллубут гаражтары оннуттан тиэйии-таһыы салҕанар. Гаражтары уонна даатын улахан тимир тутуулары барытын ыстырааптыыр стоянкаҕа жилкомсервис тэрилтэ үлэһиттэрэ илдьэллэр. Киин куоракка бу сыл саҕаланыаҕыттан 208 эбийиэги көһөрбүттэр. Маннык ыраастааһын үлэтэ 2016 сылтан саҕалаан былааннаахтык ыытыллар. Көҥүлэ суохтук оҥоһуллубут, итиэннэ көһөрүллэн аҕалан туруоруллубут эбийиэктэр куорат дьүһүнүн буортулууллар, ону сэргэ техника ааһарыгар, баһаарынай массыына киирэригэр улахан мэһэйи үөскэтэллэр. Ол иһин гаражтаах дьон олорор уокурук салалтатыттан көҥүл ылан баран туруоруохтаахтар. Аны кэлэн турар сирбит Петра Алексеева 12 уонна 12 дробь 1 дьиэлэр истэригэр эһиил дворовай территорияны благоустройство буолуохтаах. Ол иһин биһи манна үлэлэһэ сылдьабыт. Былаан халлаан тымныйар дылы 30 градус кылы гаражтары, объектары таһаартыынан дьарыктанабыт. Алмаас диэн бөдөҥ промышленнай компания үлэтэ тэтимнээхтик ыытыллар. Манна кылгас кэм иһигэр ойуур баһаарыгар эмсэҕэлээбит Бэс Күөлүн олохтоохторугар дьиэ тутуутугар ымхыым панеллар оҥороллор. Күн бүгүн хүрбэ биэс кэмпилиэги бэлэмнээтилэр. Бэлиэтиир буоллахха, компания улахан тымныылар түһүөхтэригэр диэри 31 дьиэҕэ аналлаах материалы оҥоро охсуохтаах. Компания тустаах үлэнэн уонтан тахса сыл дьарыктаммыт. Бу кэм устата 205-тэн тахса биэги туппуттар. Мантан үксэ дьон олорор дьиэтэ. Салайааччылар бэлиэтииллэринэн, билигин оҥорон таһаарыы хаачыстыбатыгар уонна болдьоҕор сүрүн болҕомтону уураллар. По срокам биһи бастакы күҥҥэ бүппүт хүрбэ чыһылаа дылы балаҕан ыйы бүтүүтэ дылы биһи хүрбөтө динамастан оҥоруох буолбуппут. Ол гынан баран күүспүтүн батын түмэн күскэ үлэлээммит хүрбэһис чыһылаа хүрбөтө диэни бүтэрбиппит. Ону би биһиэхэ өссө хэттэ диэ биэрбиттэрэ. Ол хэттэ диэни биһи как раз хүрбэһиттэ чыһылаа дылы бүтүрүөхтээхпит. Үлэ күүстээхтик бара турар да? Атырдьах ыйын уһаттыс күнүттэн тохтобул оһох биһи бу именно МХМ панель хайаһыга бэлэмнээһиҥҥэ үллүү турабыт. Үлэбитин бартын бэс күлгэ ориентациялаабыппыт, ол иһин сырьену курдабыт, струстубут, бэлэмниибит, ону биэсэ бруус хаптаһан эрбибит. Уопсайынан биһи бэс күөлгэ 900-тан тахса МХМ панель ыытыахтаахпыт куб, кубическай метрэ уонна тыһыынчаттан тахса кубическай метрэ пиломатериал. Уопсайынан иккитэн тахса тыһыынча кубическай метрэ буолар. Ленскэй оройуонун Батамай тэрилтэ сүөһүлэрэ билиннилэр. Ол курдук Архангельскай уобаластан 100 туҥуй бургунастары аҕаллылар. Бэлиэтээн эттэххэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин тыатын хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ иккис сылын Саха сиригэр племенной сүөһүнү ылыыга үлэлиир. Ол иһигэр атын регионнартан эмиэ аҕалаллар. Субсидия ыстаапката сүөһү сыанатыттан 98 бырыһыан ылар. Ол эбэтэр сүөһү ылар тэрилтэ тиэйиини-таһыыны эрэ тэрийэр. Батамайдарга муниципальнай оройуон улахан өйөбүлү оҥордо. Сүөһүлэр айаннарын кэмигэр түөрт ньирэйи саҥа хаһаайыстыбаларыгар бэлэхтээтилэр. Бу чааска сонуммут итинник, үүммүт күн ситиһилээх буолун. Бу чаас сүрүн сонуннара итинниктэр информационнай сулууспаҕа барҕа махталбытын тиэрдэбит. Онтон биһиги салҕыы сулустарбыт тугу ыйалларын, кэрдэллэрин, сүбэлэрин-амаларын истиэҕиҥ. Хой, күн саҕаланыытыгар ис туругун соччото суох курдук, кыраттан кыыһыран туруоххун сөп. Күн иккис аҥарыгар дьону кытары үлэлиирин үчүгэй, салайар дьоҕурун көмөлөөх буолуоҕа. Оҕус, саҥа сонун дьыалаҕа ылсарга үчүгэй күн. Араас интэриэһинэй идеялар үөскүүллэр, түргэнник олоххо киириэхтэрин сөп. Чугас дьонун эйигин өйүүллэр, киэһэ өттүгэр инники былааннаргын толкуйдан. Игирэлэр, Саҥа кирбиилэр эйигин үөрдэллэр, уустук дьыаланы дьаныардаахтык толороҕун. Эйиэхэ табыллыы баар, күүппэтэххинээҕэр элбэҕи ситиһиэххин сөп. Сорох дьон ордук саныан сөп, ол эрэн чугас доҕотторун, бииргэ үлэлиир коллегаларын эн тускар истиҥник үөрэллэр. Араак, биир өйдөөх-санаалаах дьону кытта алтыһыын туһалаах буолуоҕа. Эн көрүүлэргин үгүс киһи өйүүр, бүгүн харчы тутуоххун сөп, маны туһалаахха тутун. Хахай, түбүктээх күн үүммүт. Бүгүн хас да дьыаланы тэҥинэн туттаххына, тугу эмэ ситиһэҕин. Маныаха хас биирдиилэрэ улахан эппиэтинэһи, ымпыгы-чымпыгы, билиини-көрүүнү эрэйэр. Ол эрэн эн ис кыаҕын күүстээх, онон туохтан да толлума. Кыыс, элбэххэ сэрэхэчийэҕин, бу сөптөөх быһыым. Албыҥҥа киирэн биэрэртэн куотунар ордук. Дьиҥҥэ чахчыны тутатынар аарар дьоҕурун эйиэхэ бүгүн көмөлөһөр. Күн иккис аҥарыгар өр толкуйдаабакка, дьыалаҕар тустаах быһаарыыны ыларын ордук. Ыйааһын. Суолгар көрсөр мэһэйдэргэ улахан болҕомтоҕун уурума. Дьоһуна суох кыһалҕалар түргэнник биллибэтинэн быһаарыллыахтара. Сулустар эн диэкилэр онон бары моһоллору чэпчэкитик туоруон. Скорпион. Улахан боппуруостары дьүүллэһэргэ сөптөөх күн. Эн билиигэр саарбахтаабыт дьон сыыһаларын өйдүөхтэрэ. Өр алтыспатах дьоҥҥуттан үчүгэй сонуну истиэн. Охчут, бүгүн тус хомуллуун мөлтөх соҕус. Тыһыынчанан дьыаланан дьарыктаныаххын баҕараҕын да, кыаллыбат курдук. Чугас киһин сүбэтин иһит, сааһылан, инники хардыыгын былаанныырын ордук. Чубуку. Эйиэхэ туйгун идеялар сандаарар күннэрэ. Сорох чубукуларга букатын саҥа сыал-сорук киириэ. Бу күн барытын блокноккар тиһэн ис. Саҥа билсиһиилэр судургутук ааһыахтара. Доҕотторгун кытары сыһыан үчүгэй. Күрүлгэн. Күн сынньанарга, чугас дьону кытта бириэмэ атаарарга олус табыгастаах. Ол эрэн дьыалаҕа болҕомто ууруллара наада. Бары күүскүн түмэн, саҕалаабыт үлэҕин түмүктээ. Күүлэйгэ чаас, онтон дьыалаҕа бириэмэ диэн мээнэҕэ эппэттэр. Балыктар. Дьыалабыай көрсүһүүлэргэ үчүгэй күн. Дьоҥҥо үчүгэй өйдөбүлү хаалларар туһугар олус кыһаллан тириигиттэн тахсыма. Бэйэҕинэн буол. Эн дириҥ кутун, сытыы өйүн, аһыныгас майгыҥ дьону бэйэтигэр тардар. Ис санаан тугу этэрин иһит. Наһаа үчүгэй сулустарбыт сабаҕалааһыннарын иһиттибит. Ол эрэн ахас биирдии бэйэбит билэбит, күннээҕи олохпут, былааммыт туолара, сыалбыт-сорукпут ситиһиллэрэ бука барыта бэйэбититтэн тутулуктаах. Онон кытаатыахха, өрүйүөххэ-чөрүйүөххэ, саҥа үүммүт күнү үөрүү-көтүү аргыстаах көрсүөххэ уонна саҥа күннүүн бииргэ буолун. Өссө төгүл аламай күн сыламынан үтүө сарсыарданан сайдам сайаҕа санаалаах Сахабыт сирин олохтоохторо эһиги саамай сарсыардааҥҥы саҥа күн биэри сахалыы таһаарыытын көрөҕүт. Биһиги сарсыардааҥҥы эфирбитигэр олус сэргэх сюжеттар, бу сюжеттары көрөммүт биһиги элбэххэ үөрэнэбит. Сулустар кэпсээннэрэ, күн-дьыл туруга уонна республика сүрүн сонуннара уонна саамай сүрүнэ биһиэхэ ыалдьыттар бааллар дии. Онон дьэ сойбот сонун доҕордоох, кэпсээн киһилээх сарсыардааҥҥы биэриибитин иннин диэки айаннатыбыт биһиэхэ ыалдьыттаах олоробут. Биһиги устуудьуйабытыгар Арассыыйатааҕы биэнсийэ пуондатын социальнай төлөбүр салаатын сүрүннүүр исписэлииһэ кэлэн олорор Эльза Посельская. Эльза үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарданнан. Дьэ биһиги бүгүҥҥү темабыт социальнай өҥөлөрү туһаныы диэн буолар. Арассыыйа биэнсийэҕэ пуондатын социальнай төлөбүрдэри аныыр управлениета санатар 2022 сылтан социальнай өҥө нобуоруттан аккаастанарга эбэтэр туһанарга сайабылыанньаны 2021 сыл алтынньы ый маҥнайгы күнүгэр дылы түһэриэххитин сөп бэрт аҕыйах бириэмэ хаалбыт эбит. Онон дьэ бу туһунан сиһилии кэпсэтиэххэ. Федеральнай чэпчэтинэн туһанааччы социальнай өҥө нобуорун хайа баҕар көрүҥүнэн аккаастанан баран уу харчынан ылыан сөп дуо? Федеральнай чэпчэтиинэн туһанааччылар социальнай өҥө нобуора, нууччалыы эттэххэ набор социальных услуг хайа баҕар көрүҥүттэн киһи бэйэтэ наадалааҕын көрөн, баҕа өттүнэн биир эмит чааһыттан аккаастаныан эбэтэр туһаныан сөп. Сокуон быһыытынан хайа социальнай өҥө хайа баҕар көрүҥүттэн аккаастанар түгэнигэр онтон хаалбытын уу харчынан ылыан сөп. Онтон социальнай өҥө нобуоруттан аккаастанарга эбэтэр туһанарга сайабылыанньаны хаһан уонна хайдах биэриэххэ сөбүй? Инники этиллибитин курдук, алтынньы маҥнайгы күнүгэр диэри Арассыыйа биэнсийэҕэ пуондугар МПЦ-га уонна Арассыыйа биэнсийэҕэ пуондатын сайтыгар личнай кабинет нөҥүө электронно суруйан ыытыахтарын сөп. Почтанан эмиэ ыытыахтарын сөп. Манна туһаайан этиэм этэ, өскөтүн почтанан ыытар буоллахтарына, почтовай штемпелэ алтынньы ый манныгы күнүттэн хойутуо суохтаах. Хойутаан хаалар түгэнигэр бу сайабылыанньа кэлэр 2023 сылга көһөн хаалар. Сөп. Оттон бу социальнай өҥө диэбитчи, бу социальнай өҥө нобуоругар туох-туох киирэрий? Сиһилии кэпсиэххэ. Бу 2021 сыл олунньу манныгы күнүн туругунан социальный набор 1 2 мөһөөх 11 солкуобай 66 хаччы тэнниһэр. Ол иһигэр киирэ сылдьар манныгынан эминэн-томунан хааччыйыы, иккиһинэн сүрүн ыарыылары санаторнай курортнай эмтээһин буолар. Үсүһүнэн, тимир суолунан босхо айаннан туһаныы буолар. Сайабылыанньа суруйбатах түгэҥҥэ, холобура, сайабылыанньа суруйбатах буоллахпына, чэпчэтии набора төлөнөн бүтэн хаалар да? Өскөтүн сайабылыанньа суруллубатах буоллаҕына, федеральнай чэпчэтии набора төлөнө сылдьарын курдук салгыы төлөнөр. Өскөтүн сайабылыанньа эрдэ суруллубут буоллаҕына, эбэтэр туһанааччы быһаарыыта уларыйбатах буоллаҕына, пенсия пуондатыгар кэлэр наадата суох. Сөп. Дьэ уонна кэпсэтиибит түмүгэр бу көрөөччүлэргэ бэйэҥ баҕа санааҕын. Оттон баҕарыам этэ, бу олох аҕыйах күн хаалла, сайабылыанньа суруйарга тиэтэйиҥ. Уонна оттон үлэҕитигэр-хамнаскытыгар үрдүк ситиһиини, туох баар кэрэни, дьолу, соргуну. Күндүм Эльза, эйиэхэ улахан махтал биһиэхэ кэлбиккэр. Биһиги Арассыыйатааҕы Биэнсийэ пуондатын социальнай төлөбүр салаатын сүрүннүүр исписэлииһин Эльза Посельскаяны кытта кэпсэттибит. Дьэ, кырдьык, Арассыыйаҕа Биэнсийэ пуондатын социальнай төлөбүрдэри аныыр управлениетын иһитиннэриитин сиһилии биһиги күөх экраҥҥа таһаардыбыт. Дьэ, кырдьык, олох аҕыйах бириэмэ хаалбыт эбитчэ. Алтынньы маҥнайгы күнүгэр диэри ситиһиэххэйиҥ. Бука бары бу социальнай өҥөлөрбүтүн, туһанарбытын, туһаммаппытын чопчу быһаарыаххайыҥ. Оннук. Онтон бу дьэ кырдьык бу пенсия пуондаты Арассыыйатааҕы пенсия пуондаты араас элбэх социальнай өҥөлөрү холобура биһиэхэ тиэрдэр эбит. Онон дьэ туһанан хаалыахха диэн ыҥырабыт. Кытаатан бу Арассыыйатааҕы пенсия пуондатыгар тиийэммит билсиэххэ, сиһилии уонна сайабылыанньата суруйуохха диэн ыҥырабыт. Сефото биһиги сарсыардааҥҥы ханаалбытыгар саҥа күн биэриигэ сюжеттар олус элбэхтэр, бука бары өйдөөн, болҕойон көрөргүт буолуо. Уонна биһиэхэ улуустартан ыыталлара олус диэн кэрэхсэбиллээх. Биһиги бу филиалларбытыттан биир саамай көхтөөх улууһунан Чурапчы улууһа буолар. Чурапчы улууһун бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын бочуоттаах бэтэрээнэ Василий Николаевич Дьячковскай ааспыт үйэ түөрт сылларыгар туттуллубут, тутуллубут уу мельницатын үтүгүннэрэн оҥорбут эбит. Бу туһунан улуустааҕы корреспондент Яна Седалищева сюжетыгар сиһилии көрүөххэ. Үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо. Бүгүн биһиги Чурапчы улууһун Сылан нэһилиэгэр Кытах диэн алааска кэлэн турабыт. Бүгүн бэлиэ күн үүннэ. Ол курдук Чурапчы улууһун биир талааннаах ууһа Василий Дьячковский уу миэлиҥсэтин оҥорон таһаарда. Ааспыт үйэ түөрдэн сылларыгар суут кураан кэмигэр Саха сиригэр оҕуруот аһын үүннэригэ кэриэй омук дьоно олук уурбуттар. Ол курдук буолааска Хотугу Кэриэйэттэн кэлбит Ким До Ки диэн киһини кытта нуучча уонна саха агрономнара Нечаев уонна Егоров манна оҕуруот үүннэриитинэн дьарыктаммыттар. Бааһыналарын сиигирдээри уу миэлиҥсэтин туппуттар. 40 сыллаахха хортуосканы үүннэрии, оҕуруот аһын араас көрүҥнэрин үүннэрии бу иһиртэн саҕаламмыта, бу холкуоска. Маны тэҥэ Чурапчы оройуонун 20 оройуонугар 20 кэриэйи нэһилиэктэринэн тарҕаппыттара. Онно хаамай билии курдук уот-күөс суох бириэмэтигэр уу миэлиҥсэтин оҥорон үлэлэтэн илии үлэтин чэпчэппиттэрэ. Миэлиҥсэ тутуутун Василий Николаевич уолунаан Георгий Васильевичтыын икки сыл анараа өттүгэр саҕалаабыттар. Бу миэлиҥсэни икки сылбытын бу хайаатыбыт былааннаан баран биир сайын кэлэн маннык көтүрэн үөрэтэн кыһын устата онтукпутун былааннаан Онтон бу сайын устата дьэ оҕонньор бэйэтэ лично бу көрсүөлэрин барытын бэйэтэ дьиэтигэр олорон эрэ ити 85 саастаах оҕонньор хайата барытын бэйэтэ стамескалаан хайан оҥордо. Инньэ гынан ноҕуруотун үйэтэ да уһаата олох ыарыыны да билинэрбэккэ сырытта. Кыдьаас киһиэхэ дьахай үчүгэй тема. Эргэ миэлиҥсэни чинчийэн көрүүгэ, үөрэтиигэ Василий Николаев үөрэнээччитэ Григорий Данданча төһүү күс буолла. Ону биһи маны тоҕо оҥороҕунуй бу туохха туһалааҕый диэн мин бэйэм учууталым буолан оттон биһи эн мин дэһэбит иннигинэн ыйытар буолам аһаҕастык ону этэр. Бүгүн бу техника бөҕө трактор бөҕө, механизация бөҕө уонна от суох диибит, үүнээйи үүммэт диибит. Онтон өбүгэлэрбит маннык мас көлүөһэнэн хачайдааннар оҕунан эргитэн үүнээйи үүннэрэн аһаабыттар сиэбиттэр. Бу ону кини үйэтитэр уонна маннык дьулуурдаах буолуохтаахпыт, маннык үлэлиэхтээхпит, маннык биһи тобуллаҕас өйдөөх буолуохтаахпыт диэн мин санаабар кини барытын бу оҥорор. Бу курдук Дьэскоскайдар дьиэ кэргэн туппут миэлиҥсэлэрэ ааспыт үйэ туруу үлэһит дьонун булугас өйдөрүн бэлиэтэ буолан, кэлэр кэнчээри ыччакка кэрэһэлии туруоҕа. Яна Седалищева, Анна Семенова, Саҥа күн, Чурапчы, Сылан. Чурапчытааҕы филиалга махталбытын тиэрдэбит дьэ кырдьык олус интэриэһинэй сюжеты көрөн аастыбыт дии. Маны курдук сүдаҕына кэрэхсэнэр сюжеттар биһиги күөх экраммытыгар тахсыахтара. Сарсыардаҥа саҥа күн биэриигэ биһиэхэ ыалдьыттаах олоробут. Ханаан аастахха Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет саҥаттан саҥа бырайыактары олоххо киллэрэ турар. Онон бу түгэҥҥэ биһиги Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет иккис сылын ыытыллар көмүс пуонда бырайыак туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Биһиги устуудьубутугар Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет айылҕаны үөрэтэр институт профессора, педагогика наукатын доктора Аксинья Егоровна Егорова кэлэн ыалдьыттыы олорор. Аксинья Егоровна үтүө сырдыннан. Дорооболорум. Үтүө сырдыннан. Дьэ бу бырайыак туһунан билиһиннэриэххэ көмүс пуонда икки сыл буолла дии. Ото икки сыл буолла диэн буолбатах. Бу хүрбэ биир сылга бастакы бырайыак бастакы үлэлээһинэ хүрбэ биир сыл диэн хаҕаланар. Холобур, аха кулун тутар ыйыттан диэн. А так был былырыын биһиги ректорбыт Анатолий Николаевич ото традиционно били профессордары хомуйан мунньахтыыр былырыын баччаа. Ол онно буоллаана биһиги профессордар университекка эттэххэ 130 доктор профессор баар үһү. Олору мунньан мунньахтыыр хайдах хайдабытый диэн, үөрэхпитин хайдах туругурабытый диэн, СВФУ рейтинин хайдах улаатыннарабытый диэн, онно ким туох этиилээххитий диэҥҥэ мин холобур туох диэбитим. Бу билигин биһиги бу бачча элбэх доктордар, профессордар баарбыт, бары арааһынай хайысхаҕа үлэлиибит, бары арааһынай ситиһиилээхпит, үөрэппит оҕолордоохпут. Ол иһин буоллаҕына университет иһинэн бу көмүс фонданы тэрийиэхэйиҥ диэн. Золотой фонд СВФУ профессора диэн ааттаан диэн. Аха, ону профессордар бары сөбүлээбиттэрэ, бары чахчы оннук гыныахха наада диэн. Тоҕо диэтэххэ бу дьоннор наһаа үчүгэй остуоруйалаах дьоннор, наһаа элбэх билиилээх дьоннор, арааһынай наука барытыгар үлэлиир дьон буоллахтара дии. Ол иһин биһиги университеппыт рейтинин улаатыннарарга, оҕолору манна бээлэргэ ыҥырарга Кинилэр лекцияларын истэн, оҕолору манна бэйэбитигэр ыҥыран, үчүгэй үөрэххэ үөрэтиэхэйиҥ диэн идеята онно этэ. Ону өйөөн биһи Анатолий Николаевичпыт бу холобур былырыын буолбут ректордар мунньахтарыгар эмиэ итини этэ сылдьыбыт этэ. Биһи бу маннык проекка үлэлээри гынан эрэбит диэн. Ол иһин холобур биһи инники ыалбыт бу маны өссө кэҥэтэн Россия таһымыгар таһаарыахпытын баҕарабыт. Идеята холобур оннук буолла. Тоҕо диэтэххэ, наһаа үчүгэй лекциялары истэн оҕолор интэриэһинэй били нуучалыы эттэххэ познавательнай оскуола доҕотто бастакы иккис курс холобур бэйэтин иннин өссө үчүгэйдик тала илик оҕолор кинилэри истэн өссө үчүгэйдик чөкөлөтүөхтэрин наада буолла. Ол иһин этиэм этэ холобур бу үс проект билигин бу бүгүҥҥү тугууннан уонтан тахха профессоры кытта кэпсэттэ. Үс хайысханнан. Бастакы хайысхата буоллаҕына о холобур туох диэн ааттах интервью с профессором диэн холобур хэп. Онно буоллаҕына ити биһиэхэ бары коллективно туттар точка кипения диэн хирдээхпит хэп. Ити корпус факультетов естественных наук ол онно ыҥыран кэпсэтэллэр, ыйыталлар, бу эн наукаҕар хайдах бу маннык киирбиккиний, төһө үөрэнээччилээххиний, төһө ыарахан буолла диэн холобур эп. Мин холобур бэйэм профессор быһыытынан итинниккэ ити бастакы хайысхаҕа кыттыбытым. Онтон иккис хайысхабыт буолар биһиэнэ бу профессорский час диэн. Профессор лекция ааҕар олох атын буоллаҕа дии буолбат да. Ол иһин буоллаҕына Кини профессорский час диэҥҥэ академическай лекция ааҕар оҕолорго, студеннарга. Хэп. Онтон үһүс хайысхабыт буоллаҕына туох диэн профессор об актуальности то есть о главном диэн то есть кини үлэтигэр хэпте холобур науканы үөрэхтээһини хайыннарарыгар хаамай хүрүнэ тугуй диэн оҕолор өйдүүллэрин курдук холобур химияҕа да бардын, биологияҕа да бардын, нуучча тылыгар да бардын, кини өйдүөхтээх, хүрүнэ тугуй диэн. Ол иһин буоллаҕына бу лекция аҥаардаах холобур диалог курдук ыытыллар хайыска. Бүгүҥҥү күҥүнэн холобур мин билэрбинэн уонтан тахха киһи уже кэпсэтиннэ, ол иһигэр буоллаҕына холобур биллиилээх учуонайдар Виктор Михайлов, Виктор Данилович Михайлов, философскай наука доктора, холобур кэпсэттэ, аахта, Карл Георгиевич Башарин, чөл олох туһунан, Пальмира Георгиевна Петрова, Николаева диэн биллиилээх невролог, итинник өлбөх доктордар. Олор үлэлэрин оҕолор көрүөхтэрин наада буолла дии. Студеннар эрэ буолбакка, үөрэххэ киирээри сылдьар онус, он биирис кылаас оҕолоро. Тоҕо диэтэххэ, бу бырайыак YouTube каналга аһаҕас туохха баар доступ диибит да ол онно киирэн ким баҕар көрүөн сөп, төрөппүт да көрүөн сөп, интэриэһиргии киһи көрүөн сөп. Ол иһин буоллаҕына, главнай бу биһиги бырайыакпыт интеллектуальное наследие хаалларыахтаах. Биллиилээх дьоннорбут туһунан. Ити буоллаҕа дии, холобур ситиһии диэн. Вот мин холобур оннук диэн өйдөбүллээх итинник ол бырайыакта тэрийиэхэйиҥ диэн. А так буоллаҕына бу коллегия профессордар кэннэрэ уону сыллаахха Евгений Исаевна ол хаана ректорына кини кини көҕүлээһинэн тэриллибитэ. Бу коллегия профессоров диэн. Ол онно ити биһи бары киирэ сылдьабыт, мунньахтыыбыт, уонна итинник идеяларга уонна ити проекттарга кыттыһаатыыбыт. Онто бу фонда бу икки сыллааҕыттан саҕалаан бу быйылгаттан кулун тутартан саҕалаан төһө элбэх үлэни ыыттыгытый? Төһө элбэх? Ити ити үс хайысханнан ити үс хайысханнан бу балаҕан ыйыгар онтон тахха киһи холобур. Онтон буоллаҕына ити ол били эппитим курдук ити коллективный үлэ мустар хирбитер точка кипения диэҥҥэ буолар хэп. Онтон бу билигин балаҕан ыйыттан хагалаан ити бырайыакпыт аны научнай библиотека буолуохтаах. Университет библиотеката биллэр библиотека хэп республика үрдүнэн ол кини ити библиотекаҕа ити үс хайысханнан эмиэ үлэ барыахтаах. Ити көмүс фондабыт бырайыага. Онтон бу холобур YouTube ханаалга тахсар диэтигитчи. Онно нэдиэлэ ахсын тахсар дуу, ыйга биирдэ иккитэ тахсар дуу? Ох, ити кинилэр били медиаполитика управлениелаахпыт университекка нуруктаахай кыахтаах, наһаа хайдыылаах, наһаа үчүгэй оҕолор, эдэр оҕолор үлэлииллэр. Олор буоллаҕына кинилэр итини интервью туохтаан бараннар бэлэмнээтилэр да туруоран иһэллэр. Онтуката үчүгэй баҕайы холобур. Мин бэйэм интервьюбун холобур сразу көрбүтүм. Били этэргэ дылы уже ханна да маннык кэпсэтэ олорор буоллааҥ. Дьэ ол иһин буоллаҕына улаханнык хайдах туох барбытын көрбөтөх буоллааҥ. Дьэ ол иһин буоллаҕына кинилэр эйиэхэ сразу туох ыыталлар, аадырыс ыыталлар, онон киирэҥҥин көрөҕүн. Ону киһи интэриэһинэй эбит дии санаатым. Тоойуоха ол кэнниттэн миэхэ бэйэм студеннарым, бэйэм урут үөрэппит оҕолорум, аспираннарым ыйыталлар. Кырдьыктаан оннук эбитчи. Бу туох ыарахаттардаан бартын эттиҥ, бу маны киһи тугугуныан сөбүй диэннэр наһаа үчүгэйдик вопрос игин ыйытан ыыталлар. Онон мин ити проект үчүгэй дии санаатым. Бу тиэмэлэри хайдах талаҕытый бу кэпсэтиигэ, бу лекцияҕа? Холобур буоллаана билигин ити көмүс пуонда проегар үс хайысханнан хепте. Холобур естественнай диэн. Холобур мин естественный химик боллаам дибат да. Онтон гуманитарнай диэн. Онно же ити философтарын киирэ сылдьаллар. Техническэй диэн. Холобур ити Чемезов профессор хаҥарбыта бар. Ол иһин буоллаана хитинник хайысханнан маннык чөкөлөөн ити халайааччы дьоннор. Холобур коллегия профессоров биһиэхэ Гармаева Дарима Кышыхтовна диэн медицинскэй наука доктора профессор халайар. Итинник гынаннар били дьоннору мунньаннар үчүй баҕайы холобур студеннар интервью эйгиттэн ылаллар. Онтуката эмиэ үчүгэй буолла студент холобур ылара. Обязательно ол преподаватель учуутал ылара диэн буолбатах. Именно студент онно бэйэтэ эмиэ үөрэнэр буолла итинник холобур үлэни ыытан. Ол иһин мин холобур мин токкуйбунан ити үйэлээх проект буолуохтаах дии саныыбын. Маннык фонда баар олус кэрэхсэбиллээх, кыдьык бу кэнникитин даҕаны историяны хаһыстахха өрүү даҕаны наада буолааччы. Онно биһиэхэ бу телевидениебитигэр эмиэ фонда баар, ол фонданы биэриилэрбитигэр, бу проекттарбытыгар олус элбэхтэ туһанабыт. Кыдьык олус туһалаах, ситиһиилээх дьыаланан дьарыктана сылдьаргыт олуһун диэн кэрэхсэбиллээх, эһиэхэ улахан махтал. Онтон сотору кэминэн бу Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет үбүлүөйдээх тэрээһиннэрин бэлэмнээри сылдьар бу алтынньыга быһылаах этэ дии. Аха. Бу бу 65 сылынан эһигини сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Бу биһиги суос-соҕотох саамай бастыҥ университеппыт преподавателлэрин, уһуйааччыларын уонна устудьуоннарын. Уонна дьэ кэпсэтиибит түмүгэр бу көрөөччүлэргэ Дьокуускай куорат уонна республика олохтоохторугар бэйэҥ баҕа санааҕын баһаалыста. Бу билиҥҥи холобур ити этэбит пандемия үйэтэ диэбит буолбат да. Ити биир өттүнэн. Икки өттүнэн буоллаҕына, сыл аайы холобур ити Быйылгы мин бу куорат туоҕар кытынным, били сентябрьское совещание дииллэр дибат, учуталлар кэннэрэ, тоойоха мин учуталлары бэлэмниир киһи буоллаам дии. Онно буоллаҕына этэллэр, быйыл биһиги сүүрбэкки сылы год естественно-научного образования аныыбыт дииллэр. Тоойоха хаһан баҕарар айылҕаны үөрэтэр киһи мировоззрениети киэҥ буолар, өлбөҕү көрсөр, ону-маны барытын өлбөхтүк ырытар. Ол иһин биһиги баҕарыам этэ, биһи оҕолорбут киэҥник көрө үөрэнниннэр. Аха, уонна баран тулуурдаах буоллуннар, наука барыахтарын баҕарар буоллахтарына үчүгэйдик үлэлиэхтэрин наада, дириҥник сыһыахтарын наада, өлбөхтүк ааҕыахтарын наада. Мин холобур оҕолорго туһаайан инник диэн этиэм этэ. Наһаа үчүгэй. Аксинья Егоровна барҕа махтал биһиэхэ бу ыалдьыттыы кэлбиккитигэр дьэ наһаа үчүгэй бырайыак туһунан сиһилии кэпсэттибит. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет көмүс фондата өссө даҕаны халыҥыы турдун, инникилээх буоллун диэн сүрэхтэн баҕарабыт. Онтон биһиги салгыы сарсыардааҥҥы саҥа күн биэриибитигэр рекламаҕа тохтобул. Өссө төгүл үүммүт үтүө күнүнэн Сахабыт сирин олохтоохторо, күндү көрөөччүлэр күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн, онон дьэ сарсыардабытын үөрэн-көтөн, мичээрдээн көрсүөҕүҥ диэн ыҥырабыт. Аламай күн сыламынан үтүө сарсыарданан сайдам сайаҕа санаалаах Сахабыт сирин олохтоохторо ытык-мааны ыалдьыттара эһиги Саха телевизиятын ханаалыгар саамай сарсыардааҥы саҥа күн биэрии сахалыы таһаарыытын көрөҕүт. Уонна күөх экраҥҥа эһигини кытта бииргэ буола турабыт биһиги ыытааччылар Людмила Архипова Уонна Аскалон Семенов. Биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит, WhatsApp нүөмэрбит үлэлии турар. Бу экраҥы көрөр нүөмэргэ эһиги бэйэҕит сэмэй эҕэрдэлэргитин, иһитиннэриилэргитин, илдьиттэргитин ыытыҥ диэн эһиэхэ ыҥырыы оҥоробут. Биһиэхэ номнуо WhatsApp-тар кэллилэр. Ол курдук бу дорооболоруҥ саҥа күннэр диэбиттэр, бэҕэһээ Уус Алдан улууһугар хаар түстэ диэбиттэр, манна хаартыска ыыппыттар. Бу хаартысканы билигин көрдөрүөхпүт. Аха. Дьэ бу техни... Аха, бу кэллэ хаартыскабыт. Көрдөрүөххэ. Маны курдук олус өлгөм маҥнайгы хаар диэххэ сөпчү. Маны курдук элбэх улууска түспүт диэн кэпсээбиттэрэ. Дьэ маннык хаар биһиэхэ дьолу, соргуну түстээтин диэн ис сүрэхтэн баҕарабыт. Дьаттан маннык илдьиттэр биһиэхэ кэлэллэр, эҕэрдэлэр даҕаны бааллар. Ону аа-дьуо ааҕан иһитиннэриэм. Соҕотох мааны буолбутун, дьэ бу техническэй биричиинэ кырдык бытаан соҕус. Соҕотох мааны буолбутун Амма лицейин үһүс Б кылааһын үөрэнээччитин Шилов Данилы төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт дьоллоох оҕо сааһы, үөрэххэр ситиһиилэри, элбэх эрэллээх доҕоттору, баҕа санааҥ туола турдун, куруук аттыгар буолуохпут аҕаҥ, ийэҥ, эдьиийиҥ уонна балтыҥ эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр быһа эфиргэ. Наһаа үчүгэй. Аха. Таатта улууһун Игидэй оскуолатын 11 кылааһын туйгун үөрэнээччитин Аида Степанова биһиэхэ хоһоон суруйбут эбит. Дьэттэн кылар була экраҥын көрдөрүөххэ маны курдук көмүс кырпаҕы ыһаҥҥын күлүмүрдэс күннэри бэлэхтээн күн күлүмүн сандааран көмүс күһүммүт кэлэҕин диэн олус үчүгэй хоһоону хоруйан ыыппыт. Аидаҕа махтал, дьэ кырдьык маннык дьоҕурдаах оҕолор биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр бааллар, талааҥҥытын өссө сайыннараҥҥыт, инникилээх буолуҥ. Үтүө сарсыарданан үчүгэйи баҕарыҥ, үөрэ-көтө уһуктар үтүө дьоннуун үөрүүлэри үллэстэр үчүгэйин саҥа күҥҥэ үтүө тылы наардаан диэн ис сүрэхтэн олус үчүгэй тыллары эппиттэр уонна дьэ биири ааҕан иһитиннэриэм. Саҥа күнүнэн Бүлүүтээҕи педучилищеҕа бииргэ үөрэммит дьүөгэбитин Любушканы Любовь Семеновнаны төрөөбүт күҥҥүнэн истиҥник эҕэрдэлиибит. Күн бүгүнүгэр диэри Хаҥалас улууһун үөрэҕирии салаатыгар үлэлии сылдьаргынан үөрэбит, киэн туттабыт. Үлэҕэр өссө үрдүк ситиһиилэри, Чэгиэн доруобуйаны баҕарабыт Бүлүүтээҕи педучилищены 77 сыллаахха бүтэрбит доҕотторуҥ диэн суруйаллар. Наһаа үчүгэй эҕэрдэлэргэ кыттыһабыт, дьэ кырдьык таһаарыылаах, ситиһиилээх күнү бука баргытыгар баҕарабыт. Онтон салгыы биһиги бу чаас сүрүн сонуннарын көрүөххэ. Сонуннары көрөҕүт студияҕа Татьяна Филиппова. Саха сиригэр ааспыт сууккаҕа уон тыһыынчаттан тахса гаеннээх ойуур баһаарын умуруордулар. Бу туһунан Россия ыксаллаах быһыыга-майгыга министиэристибэтин Саха сиринээҕи салаатын пресс-службата иһитиннэрэр. Авиалесоохрана суһал көрдөрүүтүнэн өрөспүүбүлүкэҕэ 18 ойуур баһаара баар, суукка иһигэр уопсайа 10 863 га иэннээх сиргэ аҕыс уоту умуруордулар. Маны таһынан Бүлүү оройуонугар 10 километрдээх балаһаҕа биир бохсуллубут баһаар бэлиэтэнэр. Уус Майаҕа күүстээх үлэ ыытыллар, онно биэс сиргэ умайыы баар. Полярные авиалинии авиакомпания биэс көтөр аала салгыы үлэлиир. Россия ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтин Хабаровскайдааҕы авиационнай быыһыыр киинин Ми-аҕыс бөртөлүөтэ көмөлөһөргө бэлэм. Тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ бааһынай хаһаайыстыба баазатыгар дьиэ кэргэн пиэрмэтин сайыннарыы федеральнай программа гранын кыайыылаахтарын испииһэгин бигэргэттэ. Бу программа куонкуруһугар кыттарга 44 бааһынай хаһаайыстыба баһылыга сайаапка түһэрбититтэн куонкуруска сиппит-хоппут докумуоннаах 33 киһи киллэриллибитэ. Кинилэр бырайыактарын балаҕан ыйын 13 күнүгэр видеоконференция кэбиинэн көмүскээбиттэрэ. Министиэристибэ иһинэн тэриллибит 10 киһилээх хамыыһыйа түмүккэ грант хаһаайыннарынан 14 улуустан 19 бааһынай хаһаайыстыба баһылыгын талан ылла. Бу программанан быйыл 175 миллион солкуобай көрүллүбүтэ. Онон грант харчыта хайысхаларынан тутулуктанан биирдии киһиэхэ 15 миллион солкуобайга тиийиэ буолуон сөп. Грант үбүгэр тирэҕирэн, 14 дьиэ кэргэн сүөһү иитэр дьиэ пиэрмэни туттуоҕа. Атыттар ынах сүөһүнү уонна тыа хаһаайыстыбатын тиэхиньикэтин атылаһыахтара. Абый улууһа оту бэлэмнээһиҥҥэ былаанын 100 бырыһыантан куоһарда. Бу туһунан Саха Өрөспүүбүлүкэтин тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Ол курдук улууска 2210 туонна от бэлэмнэннэ. Ол эбэтэр былаантан 105 бырыһыан оҥордулар. Оттон иккис миэстэҕэ Бүлүү оройуона таҕыста, онно хүрбэһэттэ тыһыынча 241 туонна от бэлэмнэннэ. Былаан 100% туолла. Уус Маайаҕа туруоруллубут соруктан 97 бырыһыанын ситистилэр, Үөһээ Бүлүү бэһис миэстэ буолла, Хүрбэ 3006 туонна оту бэлэмнээтилэр. Ол эбэтэр 96 бырыһыаны оҥордулар. Бүлүү улууһун Бөтүҥ производственнай кооператив Мөндөлө сайылыга эргэрэн кэнники сылларга өрөмүөн көмөтүнэн эрэ турбута. 2019 сыллаахха хаһаайыстыба сайылыктааһын программатыгар киирсэн тутуу үлэтэ саҕаламмыта. Быйыл силигэ ситэн бу сайын саҥа ферма титиик үүт эрийэр сыах үлэҕэ киирбитэ. Ону сэргэ үлэһиттэрэ олорор дьиэлэрэ эмиэ саҥардыллыбыта. Онон сайын устата үлэ-хамнас тигинэччи барда. Хаһаайыстыба сүүстэн тахса төбө сүөһүтэ сайылаан бу күннэргэ кыстыкка киириэҕэ. Мөндөлү сиригэр сайылык 30 сыллааҕыта тэриллибитэ. Бэлиэ кэми көрсө, сэргэни туруоруу сиэригэр-туомугар хаһаайыстыба бэтэрээннэрэ үрүҥ илгэни дэлэтэр үлэһиттэр ыалдьыттаатылар. Бу быйыл сайылыкпыт тутуутун түмүктээбиппит барытын окончательно. Онтон син биир сыл аайы кэлэн саҥардыахпыт бу сайылыкпытын. Аны билигин буллаҕына быйыл иккис улахан күрүөбүн туттубут ПК-ҕа. Бастакы күрүөбүт бу сайылык киэнэтэ, Мөндөлө киэнэ, онно биэс аҥаар километр күрүө туппуппут, түөрт сиэрдийэлээх. 180 төбөҕө кыс былаананабыт, а так ол быйылгы от, от суоҕунан сибээстээн, от хаачыстыбата мөлтөҕүн сибээстээн, ону хайдах буоларыттан пока улаханнык эппэппин, төһө сүөһү киирэрин. Ынахтарбыт туруктара үчүгэйдэр, 100 сыанньык ыана турар. Үүт былаана 190 тонна этэ, онтон уже 80 бырыһыана туолла. Үүммүт күн үтүө сонуннаах буолун, көрсүөххэ диэри. Информационнай сулууспаҕа махталбытын тиэрдэбит. Онтон биһиги эҕэрдэлэргитин, үтүө сонуннаргытын тута турабыт. Онно бу кэмҥэ эмиэ өссө эҕэрдэлэргитин ааҕан иһитинэрбитин көҥүллээн. Биһиэхэ манна хаартыскалаах эҕэрдэ кэллэ. Баһаалыста коллегаларым кыллар булааны хаартысканы экраҥҥа көрдөрүөххэ. Ол курдук бырааппытын Заборовскай Ваняны төрөөбүт күҥҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Куруутун үөрэ-көтө сырыт доруобай буол, тапталгын көрүс, убайыҥ Миша, кийиитиҥ Аиза, племянниктарыҥ Алиса, Полина, Эдди уонна Аэлита диэн көрөөччүлэрбит суруйаллар. Дьэ, маннык курдук эҕэрдэлэр биһиэхэ киирэ тураллар. Тапталлаах Сунтаарбыт улууһун олохтоохторун бүгүн улууспут тэриллибитэ 220 сылынан эҕэрдэлиибит. Улууспут үүнэ, сайда, чэчирии, чэлгийэ турдун диэн суруйаллар уонна маннык дьэрэкээн хартыыҥканы ыыппыттар эмиэ көрдөрүөххэ. Маннык Сунтаар улууһа төрүттэммитэ 220 сылынан ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Сунтаар дьонугар-сэргэтигэр үөрүүнү-көтүүнү баҕарабыт. Улуускут үүнэ, сайда, чэчирии, чэлгийэ турдун диэн. ис сүрэхтэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Уонна биһиэхэ өссө биир иһитиннэрии кэллэ. Сиэн балтыбын СВФУ студенткатын Алена Осипованы үбүлүөйдээх төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибин. Көрдөөх-нардаах, үгүс элбэх доҕоттордоох, үгүс билиини иҥэринэр кэрэ кэмнэри баҕара хааллым эдьиийиҥ Валентина Чурапчыттан дииллэр. Уонна маннык эмиэ хаартыска ыыппыттар. Наһаа үчүгэй маннык дьэрэкээн смайликтарынан симээбиттэр эҕэрдэлэрин. Дьэ маннык курдук иһитиннэриилэр биһиэхэ киирэ тураллар. Биһиги сарсыардааҥы биэриибитин иннин диэки айаннатабыт. Ол курдук Бүлүү улууһун Бөтүн хаһаайыстыба Мэндээлэ сайылыгар өрөмүөн үлэтэ бу сайын түмүктэммит. Хороҕор муостаахтар саҥа фермаҕа сайылаабыттар, саҥа сыах тутуллубут. Бу туһунан сиһилии кэлэр сюжекка. Степан Аржаков аатынан сопхуос ыһыллыбытын кэннэ ити 1992 сыллаахха Бөтүҥ отделениета туспа баран бу күҥҥэ диэри ынах сүөһүтүн тутан кэллэ. Онтон хаһаайыстыба туруу үлэһиттэрэ көлүөнэлэринэн солбуйсан үрүҥ илгэни эмис эти дэлэтиигэ күн бүгүн таһаарыылаахтык үлэлииллэр. 1992 сыллаахха совхоз Бетюнский диэн тэриллибиппит. Председателинэн Прокопьев Василий Николаевич эҥкилэ суох үлэлээбитэ. 1117 ынах сүөһү баар этэ. Онно мөлүйүөннээх хотон диэн үлэҕэ киирэн турар этэ. 1997 сылга дылы наһаа үчүгэйдик үлэлээн, үүт бөҕөнү ыан, төрүөх бөҕөнү төрөтөн, сылгы бөҕөнү иитэн, ньир бааччы олорбуппут. Онтон буоллаҕына дьэ, дьэ олох хайдар. 2008 сылга Давыдов Альберт Николаевич диэн эдэр үлэһити биһиэхэ менеджеринэн аҕалбыттара. ПК Бөтүҥҥэ. Ол онно ПК Бөтүн, СКПК Бөтүн аатын ылбыппыт. 2016 сыллаахха тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин көмөтүнэн 120 ыанар ынахха манна аныгылыы тупсаҕай тутуулаах механизированнай хотон үлэҕэ киирбитэ. Онтон салгыы сайылыктааһын тосхолунан Мөндөлө сайылыгар быйыл өрөмүөн үлэтэ түмүктэннэ. Бөтүҥнэр буоллаҕына манна сүүстэн тахха ыамньык ыанар. Онтон Бүлүү улууһугар ти элбэх хаһаайыстыбалаах улуус буоларбыт курдук бу основной орто ыамы ыыллар диэххэ наада. Онтон онно быйыл ити биэһин соккуга кэлбитэ улахан төһүүлээх, ол курдук дохуоттар улаатан таҕыста. Онон буоллаҕына оттон инникитин улаатар былааннаахтар, дөссө иккис сайылыктарын туттар былааннаахтар. Онтуолара онтон эмиэ ичи программа уонна то улуус иһинэн эмиэ бэйэбит муниципальнай программа үлэтиэхпитин баҕарабыт. Сайылык эргэрэн кэнники сылларга өрөмүөн көмөтүнэн эрэ турбут буоллаҕына, бу сайын силигэ ситэн, саҥа ферма, титиик, үүт эрийэр сыах үлэҕэ киирбитэ, ону сэргэ үлэһиттэр олорор дьиэлэрэ эмиэ саҥардылынна. Ити курдук үүт түгэннээх үтүө сайыҥҥа үлэ-хамнас тигинэччи барда, манна хаһаайыстыба сүүстэн тахса ыанньыга сайылаан бу күннэргэ кыстыкка киириэҕэ. Онтон син биир сыл аайы кэлэн саҥардыахпыт бу сайылыкпытын. Аны билигин буллаҕына быйыл иккис улахан күрүөбүн туттубут ПК-ҕа. Бастакы күрүөбүт бу сайылык киэнэ этэ, Мөндөлө киэнэ. Онно 5,5 километр күрүө туппуппут. Түөрт сиэрдийэлээх баҕанамнан туруоран барытын. Ойуурунан иҥин буотах. Онтон быйыл буллаҕына иккис улахан эбэбитин 4,5 километрдаах сир эмиэ. Ньыла диэн сир. Ол сири эмиэ быйыл быйыл күрүөлээн бүтэрдибит полностью. Ынахтарбыт туруктара үчүгэйдэр, 100 сыанньык ыана турар. Мөндөлү сиригэр сайылык 30 сыллааҕыта тэриллибитэ. Онон үбүлүөйү көрсө ытык бэлиэни сэргэни туруоруу сиэригэр-туомугар хаһаайыстыба бэтэрээннэрэ күн бүгүн үрүҥ илгэни дэлэтэр үлэһиттэр кыттыыны ыллылар. Бу күн бастыҥнары чиэстээтилэр, ырыа-тойук дьиэрэйдэ. Аҕыһон сэттэ сыллаахтан бу Мэндээлэҕэ бостуугунан үлэлээбитим. Аҕыйах сыллаата уурайбытым бостууктан. Алтуоммуттан тахсан бараммын, били сэттэ өттүгүн туол. Сайылык олох тупсубут аҕай туох да урут условия суох диэххэ сөп, билигин условия оҕо киһи эрэ үлэлиэх курдук олох. Наһаа үөрдүм, наһаа астынным. Ити курдук күөх сирэн мэччирэҥнээх Мөндөлө сайылыкка өссө биир үтүө сайын түмүктэннэ. Оттон хонуу аайы хороҕор муостааҕы, сыһыы аайы сыспай сиэллээҕи дэлэтэн, үрүҥ ас, эмис эт баар буоларын туһугар Бөтүҥ хаһаайыстыба үлэһиттэрэ күннэтэ түбүгүрэллэр. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова. Биир идэлээхпитигэр Александра Хабытчароваҕа улахан махтал. Маннык курдук тыа хаһаайыстыбата өрүүтүн үүнэ-сайда чэчирии чэлгийэ турдун, сыһыы аайы сыспай сиэллээхтэрбит, хороҕор муостаахтарбыт үксээтиннэр, сайылыктарбыт инникилээх буоллуннар. Онтон биһиги бүгүҥҥү биэриибитигэр олус элбэх ыалдьыттардаахпыт. Ону тэҥэ билигин Skype нөҥүө Батамай хаһаайыстыба генеральнай директора Николай Ефимов холбонон олорор. Баһалыста Николай Ефимов бааргыт ту? Үтүө сарданнан. Үтүө сарданнан. Дьоттон бары билэрби курдук бу Батамай хаһаайыстыба Ленскэй оройуонугар бар уонна иллэрээ күн бу манна буругунастары аҕалбыт эбикиччи, туҥуй буругунастары. Бу туһунан баһалыста кэпсээҥ эрэ, туох сыаллаах суруктаах аҕаллыгыт? Биһиги бу биһиги республикабыт тыа хаһаайыстыбатын министерствота ыытар конкурсугар кыттаммыт, онно дөкүмүөммүтүн биэрэн кыайан боруодабытын тупсарар эппитин элбэтэр сылтан бу Архангельскай областка баран сүөһү талан үчүгэй потенциаллаах сүөһүлэри талан аҕаллыбыт. 14 күнү быһа айаннаан, массыынанан бастаан айаннаан, онтон борохуотунан устан Өлүөнэнэн сэттэ күн устаннар кэлэн биһиэхэ билигин арыыга түһэрдибит. Бары үчүгэйдэр. Уонна биллэн турар хаччы хамсааһына гин бытааран казначействолар хаҥа электронный бюджет диэҥҥэ биһигини киллэрэннэр онон арыый бытаараммыт 20 күн графиктан отклоняйся гынаммыт туохтаатыбыт сүөһүлэрбит кэлэн иһэн өттүн түөрт тарбыйахтаах өссө кэллилэр букатын элбээн кэл. Ханнык транспортынан аҕаллыгытый хайдах условия? Архангельскайтан Россия нара букатын биир уһуга буолла дии. Онтон хэттэ күн массыынанан айаннаан кэлбиттэрэ. Онтон Осетроваҕа Усть-Кутка Лена тугар төбөтүгэр баржаҕа тиэллэн бараннар баржанан бу биһиэхэ арыгы кэлэн карантиҥҥа түстүлэр. Бэрт уһун айан буолбут эбитти. Онтон бу холобура хороҕор муостааҕына иитээһинэн эрэ чахааччахтаммакка биһи билэрбитин курдук эһиги өссө бэйэ продукцияны оҥорон таһаарыыга үлэлиир эбиккитти. Ол туһунан баһаалыста сиһилии. Биһиги хаһаайыстыба биллэн турар бу үүнэн турар оттон прилавокка атыыланар продукция булуор диэри тун полный цикл бар. Ол курдук бэйэбит сүөһүлэрбитин аһынан хааччыйабыт, бэйэбит үүппүтүн ыыбыт уонна бу саҥа быйыл хабыс саҥа үүт переработкатын сыаҕын үлэҕэ киллэрбиппит. Оройуон баһылыгын Абильманов уонна депутаттар туохтарынан өҥөлөрүнэн вот онно биһиги билигин уонтан тахса 17 көрүҥ продукция таһаарабыт. Ол курдук Ленскэй районугар эмиэ бастакытын сыыр буһаран саҕалаатыбыт. Полутвердый сыр диэн уонна мягкий сыр диэн технологията эмиэ барыта оборудованиета, технологията барыта нидерландскай, голландскай. Иннэ гынаммыт биһиги сыырбытын таһаарбыппыт, оттон Ленскэй олохтоохторо күүскэ сэҥээрдилэр уонна билигин холобур оҥорон таһаарар сыырбыт өссө тиийбэт туруктаах. Холобур, күн аайы биһиэхэ сүүстэн тахса киилэ сыыры атыылыы олоробут. Ото бу буругунастарга төннөр буоллахха, Архангельскай диэн эмиэ хоту дойду буоллаҕа дьэ. Бу биһиги климаппытыгар төһө уһуннук үөрэниэхтэрэ дии саныыгыный? Оттон холобур өссө отутус сыллартан быһа бу Өлүөнэ тардыытына сытар оройуоннарга бу Ленскэйтэн саҕалаан Намҥа диэри Холмогорскай боруданы аҕалан үөскэтэн күн бүгүҥҥэ дылы олороллор. Ол гынан баран борудабыт, конечно, били араас химметалы кытта саха борудатын кытта буккуһан биллэн турар үүтэ даҕаны этэ да аччыыр. Иннэ гынаммыт биһиги борудабытын тупсараарыбыт бу өссө биирдэ аҕаллыбыт, былырыын эмиэ аҕалбыппыт. Кэтээн көрбүппүтүнэн адаптацияны үчүгэйдик аастылар уонна бэйэбит сүөһүлэрбитинээҕэр икки төгүл элбэх үүт биэрэллэр. Тарбыйахтара доруобай үчүгэй бай төрүүллэр уонна эт бөҕөнү оттон холобур түргэнник улааталлар. Түргэнник улаатаннар холобур оҕустарбыт биһиэнэ өссө билигин эккэ бараары бэлэм тураллар. Былырыыҥҥыларбыт эрэ хаастаахтар. Олус кэрэхсэбиллээх. Дьэ, тыа хаһаайыстыбата Ленскэйгэ хайда турдун биһиэхэ быһа холбонуунан Николай Ефимов биһиэхэ ыалдьыттаата Батамай хаһаайыстыба генеральнай дириэктэрэ. Улахан махтал Николай. Маны курдук хороҕор муостаахпыт, сыспай сиэллээхтэрбит никэлээх буоллуннар, доруобай сырыттыннар диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Сотору кэминэн Сахабыт сирин экраннарыгар саҥа киинэ тахсаары турар. Бэрт сонун киинэ устар бөлөҕүн кытта биһиги корреспондеммыт Афанасий Ануфриев көрсөн билистэ. Сахабыт сирэ Арассыыйа иһинэн биир саамай киинэ устар өрөспүүбүлүкэтин биллэрэ кимиэхэ да кистэлэҥ буолбатах. Ол курдук номнуо балаҕан ыйын сүрбэ үс күнүттэн тахсыахтаах сабыс-саҥа буруолуу сылдьар киинэни кытта билсиэххэйин. Чудину хана ведь Все мы под одним небом, под одним Богом. Бог видит все. Онтон если что, эһэлэркээн кутуохпут була. Да? Төһөнү кутаанах? Аныгылыы тэтимнээх, уолаттар бэйэлэрэ этэллэрин курдук серьезнай комедия жанрдаах саҥа киинэ үлэтэ 100 барыһын түмүктэнэн, көрөөччү болҕомтотун, биһирэбилин ылаары кэтэһэр. Сүрүн оруолу Инстаграм ситиминэн бары бэркэ көрөн билэр уолбут Алексей Михайлов, дьоҥҥо-сэргэҕэ биллэринэн Өттүк Леха оонньуоҕа. Эдэрдии эрчимнээх киинэ режиссера Аскалон Барашков бастакы киинэтэ тахсарыттан эмиэ да астына, эмиэ да долгуйа сылдьар. Бу 2019 сыллаахха сууппут сайын. Оннуттан ол курдук тэттик видеолартан хаалаатах хаалаан ити өттүк мотор обраһа Инстаграм эйгэтигэр дьон көрүүтүнэн, дьон этиитинэн олох киинэтэ уһулун диэннэр олох ылбыппыт ылан устан испиппит. Соһуччу, соһуччу олох былааннаан бараммыт киинэ сценарийын мин аҕалаатар аҕабар Никитий Барашковка суруйтара биэрпит. Уонна биир ыйдаатыбыт бэлэмнэниигэ. Оны биир ый бэлэмнэнэн бараммыт артыыстарбытын талан бараммыт араазы түһүмүппүт. Дьэ кырдьык эппиккэ дылы киинэ артыыстарын састааба көрөргө-истэргэ интэриэһинэй. Номнуо опыттаах тыйаатыр, ону таһынан киинэ артыыстарыттан ураты эдэр блогер уолаттар эмиэ бааллар. Артыыстары талыы режиссер күүстээх хонтуруолунан барара оруннаах. Артыыстары артыыстары олох өрдөөр көрдөөппүт. Талан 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 Олоҥхо театрыттан Дмитрий Хойтанов, Саха театрыттан Айсен Лугинов уонна Инстаграм энергетигэ баар ыччаттары уолаттары ылаттаабыт. Гонка ыһыната баарта. Онно почти олох сүстэн тахха массыынаны сууппут. Олох киһи бөҕөтө онно кэлэн мараларын түмэргэ олох олус ыарахан онно көрбүтүм ыарахан эбит. Боростуой төлөпүөн камератынан тэттик, күлүүлээх биидьиктэри устан саҕалаан, билигин уолаттар номнуо улахан киинэни усталлар. Тарас Колон, а киинэ уһуларга устан туох сүрүн быраабылары хайыхан өбүй, сүбэлиэххин өбүй? Быраабыла үөрэх наада бастатан туран. Үөрэх, элбэх билии, киинэҕэ олох барыта быраабыла. Ону билиэххэ наада. Онно үчүгэй команда наада. Уонна үчүгэй сценарий баар буоллаҕына табыллыа дии саныыбын. Айар дьоҕурдаах уолаттар үлэлэрэ үрдүктүк сыаналанан, көрөөччү биһирэбилин ыллын диэн баҕа санаабытын этэбит. Кэнэҕэскитин өссө саҥа үлэлэри эрэнэ күүтэбит. Афанасий Ануфриев, Вадим Ганкевич, Саҥа күн, Дьокуускай. Доҕоттоор, балаҕан ыйын сүрбэ үс күнүттэн бары киинэ театрдарыгар эһигитини күүтэбит! Афанасий Ануфриевка махтал. Ити курдук наһаа үчүгэй саҥаттан саҥа киинэлэр тахса тураллар Сахабыт сирин экраннарыгар. Уонна дьэ бу саҥа режиссердарга, саҥа айар-тутар үлэлэрин саҕалаан эрэр ыччакка биһиги бэйэбит таһаарыылаах, ситиһиилээх үлэни баҕарабыт. Онтон саҥа киинэлэр тахсаллар, күөх экраҥҥа, ону кытта биһиги саҥа сезоммут эмиэ саҕаланна, саҥаттан саҥа проектар биһиги ханаалбытыгар сүрэхтэнэллэр. Эһигини сэргии көрүҥ диэн ыҥыран тураммыт, ол бырайыактартан биирдэстэрин туһунан сиһилии кэпсэтиэххэ. Бары даҕаны өйдүүргүт буолуо былырыын баччалартан биһиги ханаалбытыгар айар эдэр ыччат холбоһуга тэриллэн олус элбэх бырайыактары сүрэхтээбиттэрэ ханаалга. Кистэлэҥ буолбатах биһиги Милюдалыын онно баарбыт, баар этибит. Дьэ, оттон биһиэхэ айар холбоһук бэрэстэбиитэллэрэ кэлэн олороллор. Ол курдук Афанасий Иванов, Уонна Харысхан Бурнашов. Дьэ, саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа ханаалын иһинэн үлэлиир айар ыччат холбоһуга саҥа саҕахтары арыйар. Былырыын олус ситиһиилээхтик үлэлээбиккит. Быйыл дьэ туох кэтэһэрий? Быйыл уопсайынан биһиэхэ бу Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньаҕа икки проектаахпыт. Ол эбэтэр Я молодой диэн били эмиэ көстө сылдьыбыт эрдэ уонна билигин хаҕылыттан Иккис проект көрчөхтөөх сарсырдыйын. Босхас баскыһынньаҕа, ну баскыһынньа аайы тоҕуһу төрдөн бестен көрүн. Но мен оннотон соведущим Көчөр шоуга Милена Красильникова ыытабыт. Тол туһунан оннук. Оннотон бэбит ayar.nvk инстаграммытыгар элбэх контент тахсыахтаах. Оннотон ютубпутугар эмиэ элбэх контент видео араас тиктоктору уһула оҥоро сылдьыбыт. Наһаа үчүгэй. Онтон бу эһиги бырайыактаргыт үксэ эдэр ыччакка аналлаах да? Аха. Биһи проектыбыт үксэ наар оннук эдэр ыччакка аналлаах. Бэйэбит эмиэ эдэр оҕолор буллахпыт. Ол иһин оннук эдэр киһи эдэр киһиэхэ саҥарара, кини толкуйа түргэнник бэриллэр, онон биһи хайдах көрбүппүт, кинилэргэ именно көстүө диэн эрэнэбит. Дьэтон көрөөччүлэр бу Афанасийы Афоня диэххэ сөптө. Афоняны көрөөт даҕаны Апочук да диэххэ сөп буолуо дии. Афоняны көрөөт даҕаны билбит буолуохтааххыт бу күөрчэх шоу биэрии ыытааччыта буолар. Дьэ, күөрчэхтээх сарсыарда диэн ааттаабыккыт чи Күөрчэхтээх сарсыарда. Бу туохха эмэ сыһыаннаах ту күөрчэх шоуга? Онтон күөрчэх шоубут киһэ көстөр этэ буоллаҕына хас бээтинсэ аайы көстөр этэ. Онтон билин күөрчэхтээх сарсыарда диэммит били ол саҕалаабыт үлэбитин түмүктээбэт гына бэйэбит маннык типа салгыыта курдук оҥордубут, онну курдук өссө элбэх күөрчэх да күөрчэх диэн тыллар эмиэ көстөн Туох уратылааҕый бу күөрчэх шоуттан сүрүннээн? Бастатан туран сарсырда көстөр. Уоннаттан ис иһин кэпсээтэххэ буллаҕына, онно биһиги биир ыалдьыттаах буолабыт, кинини кытта биһиги оонньуубут, интервью ылыахпытын сөп ылабыт уонна үксүн онно элбэх түөт үс та элбэх оҕус тэттик устуулар баар буолуохтара күлүүлээх дьону үөрэтэр уоннаттан сонуннар киирэллэр ол иһигэр. Наһаа үчүгэй. Ото ханнык баар хамаандаҕа холобур ыытааччы эрэ буолбакка, өссө устааччылар, барытын оҥорон таһаарааччылар баар буолуохтара дии. Хайаан даҕаны бу Харысхан бэйэн үлэн туһунан баһаалыста сиһилии кэпсээ. Оттон мен бу режиссерский үлэм болар. Именно шоу-программа өттүнэн НВК-ҕа. Ото көрөөччүлэр сөбүлүөхтэринин эрэнэбин. Баскыня сыда көстүө. Чэ бу ааспыт проекттары ханаанахтан аастахха бу экраҥҥа көрө олоробут күөрчэх шоу биэрии фрагменнара көстө тураллар уонна бу тыл баатыл көстө турар төһө ситиһиилээхтик үлэлээбиккитий бу ааспыт сылга? О, былырыын быһа олус элбэх үлэ барбыта. Команда тэрийэн, дьон ылан, хайаан тыл баатыл, маник сүрэх, күөрчэх шоу, уонна Инстаграмҥа, Ютубка даҕаны элбэх үлэ барбыта. Тахсыбыттар, оттон дьон сэргии көрбүтэ буолуо дуу, хайдаҕа дуу. Быйыл саҥа кастинг оҥордубутча. Төһө элбэх оҕо кэллэ? Оо, олох сүүстэн тахха заявка киирбитэ. Онтон биһиги 10 киһини ыллыбыт, ол курдук 15-тэн биир оҕо, оҕо, оҕо уонна киирдэ. Кинилэр бэйэлэрэ олус талааннаахтар. Үксэ эмиэ эдэр ыччат буолуохтара дии, уонна бэйэлэрин биһиэхэ киирэннэр арыйыахтара, үлэлэрин үлэҕэ ситиһиэхтэрэ. Сээбата бу Харысхан айар холбоһукка сүрүн режиссер быһыытынан үлэлии сылдьар, олус ситиһиилээхтик үлэлии сылдьар, олус үчүгэйдик видеоҕа устар, монтажтыыр. Дьоттон эн өссө киинэннэн эмиэ дьарыктанаҕын дии? Ол туһунан баҕа сыһырдатар. Тон бу сайын эмиэ туох съемка буолбута, промо-ролик диэххэ авторский сценарийынан бэйдиин. Ол холобура ол киинэлэргин сайыннараргар туох былааннааххыный? Эдэр чакканан чөй буолата көрөр буоллаҕына. Көрөр эбитэ буоллар. Бириэмэ көрдөрөн иһиэҕэ хайдах баран иһэрин. Кырдьык бириэмэ көрдөрөн иһиэҕэ өссө даҕаны үүнэ сайда туруоххут диэни сүрэхтэн эрэнэбит. Онтон бу айарга төннөр буоллахха икки бырайыагы сүрэхтээр олороҕут. Бу күөрчэхтээх сарсыарда я молодой. Өссө бу Ютубка туох-туох контент Ютубка, Инстаграмга бу көрөөччүлэр кэтэһэрий? Билиҥҥи туругунан биһи подкаст тем бар билиҥҥи үйэҕэ киһи барыта көрөрө буолуо, олоронан кэпсэтэллэр, сэргэһэллэр. Подкаст тахсыаҕа тэттик туохтар тахыктара короткометражнай киинэлэр тонучулы тахха уонна интервью тахсыахтаах. Онон билэбит ити үс эрэ бырайыак эрэ диэн буолбакка Ютубка ити үрдээх элбэх үлэлээх буолар. Онон бириэмэ көрдөрөн күүс хайдах баарынан оҥоруохпут, эһиэтин аралдьытыахпыт диэн эрэнэбит. Наһаа үчүгэй. Онтон бу кэпсэтиибит түмүгэр, баһаалыста көрөөччүлэрбитигэр баҕа санааҕыт? Оттон көрөөччүлэрбит тубастан туран биир дойдулаахтарбар билбэттэрин эйин туһанан халыкка. Оттон биһиги хас баскыһынньа аайы көстүөхпүт. Я молодой эмиэ көстүөҕэ, ону баһаалыста ийэн көрүн, сэргээн, онуттан этэн аһарыам этэ, хас биирдии биһи таһаарыы кэнниттэн кэлбит ыалдьыттарбыт розыгрыш оҥоруохтара, бэйэлэригэр эмэгэт буолбут сээкэйдэрин, эбэтэр тугу эмэт ону эһиги баһаалыста киирэҥҥит айар.нвк инстаграмыгар киирэн кыттыаххытын сөп, услуобуйа барыта сыыйа тахсан иһиэхтэрэ, онон күүтэбит, кэтэһэбит, биһигинниин бииргэ буолун. Дьэ бу айар холбоһук үлэтин өссө даҕаны элбэхтэ көрүөхпүт диэн сүрэхтэн эрэнэбит. Афанасий Харысхан биһиэхэ ыалдьытты кэлбиккитигэр барҕа махтал, наһаа үчүгэй кэпсэттибит. Онтон саҥа күннүүн бииргэ буолбуккутугар биһиги Аскалоннуун махталбытын тиэрдибит. Үүммүт күн үтүө сурахтаах буолун, кэлбит күн кэрэ кэпсээн, кэһиилэннин, бары үчүгэйдик бу күммүтүн көрсүөххэ, аныгыскы көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолун.